Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕхсызгон нын у сымахимӕ фембӕлын, цы темӕтӕ бацӕттӕ кодтам, уыдон уын нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ пайда кӕй уыдзысты. Раст мын ацы хуызӕн Алинӕйӕн куыд пайда уыдзӕнис, афтӕ. Уӕдӕ бузныг, фӕлӕ абон мӕгуырӕн бон нӕу раст зӕгъгӕ, стӕй Ног азы ма сылгоймӕгты бӕрӕгбон дӕр аивгъуыдта. Аивгъуыдта, Аивгъуыдтой. Алина, уӕдӕ абон у мадау ныл цы зӕхх ауды, уый бон. Ӕмӕ лӕвар та мӕнӕ нома. Хуымӕтӕг лӕвар нӕу. Зӕгъӕм, дуканимӕ бацыдтӕ, цыдӕртӕ балхӕдтай ӕмӕ дын сӕ пластикӕй конд кӕнӕ дзӕкъулы сӕвӕрдтой, нӕ? Искӕд бонӕй аппарыс брондонмӕ ӕмӕ афтӕмӕй зӕххы хай бавӕййы. Ер афтӕ кӕнынц алы ран дӕр ӕмӕ алчидӕр ӕмӕ ма ахъуыды кӕнут, цы стыр зиан хӕссӕм экологийӕн уый. Афтӕ ма пластикы бӕрцуӕттӕ зӕгъӕм, уыдон дӕр ӕнӕсцухӕй калӕм бырӕттӕм ӕмӕ ӕрдз йӕ уд исынмӕ рцыд адӕймаджы аххосӕй. Ацы темӕ у тынг уӕрӕх ӕмӕ йыл айзӕр нӕ зӕрды ис ӕрныхас кӕнын. Йӕ рӕстӕгыл ма ныхас кӕндзыстӕм студийы уыдзӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады разамонӕг цы хъуыддаджы фӕдыл, уый дӕр базондзыстут. Стӕй ма уын радзурдзыстӕм хизындзинӕдты сӕрты сфӕлдыстады руаджы куыд ис ахизӕн, уый тыххӕй. Суанг ма иннӕтӕн дӕнцӕг дӕр уӕвын. Уӕдӕ алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл ӕмӕ хизӕм нӕ дзуринӕгтӕм. Хизӕм. Куыд загътам, афтӕмӕй абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц Зӕххы бон. Уалдзӕджы алы цӕрӕгӕн дӕр йӕ бон у нӕ иумӕйаг хӕдзар кӕй хонӕм, уымӕн раарфӕ кӕнын. Ӕрвылаз ацы бон ӕппӕт ахуыргӕндтӕ се мбырды радзурынц глобалон экологон хъуыддӕгтыл. Зӕххы къорийыл бирӕ рӕтты вӕййынц алыхуызон мадзӕлттӕ, 180 бӕстӕйы дзы фӕархайынц милуан адӕймагӕй фылдӕр. Саразынц конференцитӕ, равдыстытӕ, егъау горӕтты стыр уынгты бауромынц хӕдтулгӕты змӕлд, бафснайынц сӕ алфамбылай ӕмӕ фӕсадзынц бӕлӕстӕ. Ацы бон ма сӕ иумӕйаг фӕндонмӕ гӕсгӕ сыхӕгтӕ рацӕуынц, цӕмӕй базилой сӕ кӕртытӕм ӕмӕ уынгтӕм. Цалдӕр боны размӕ та Грознайы уыд ӕппӕтуӕрӕсейон наукон конференци ахӕм темӕйыл Уӕрӕсейы хуссар регионты социалон-экономикон райрӕзты актуалон фарстатӕ. Архайдтой дзы алы бӕстӕты ахуыргӕндтӕ. Уыдон радзырдтой социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл цы иртасӕн куыст бакодтой, уый тыххӕй. Базонгӕ сты кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ. Мадзалы архайдта Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт эколог Ӕлборты Иван дӕр. Абон у нӕ равдысты архайӕг ӕмӕ нын хъуамӕ бӕстонӕй радзура, фылдӕр цӕмӕ здӕхтой се ргом ӕмӕ хаст уынаффӕтӕ царды кӕд фендзыстӕм, уый тыххӕй. Де зӕр хорз, Иван. Дзӕбӕхтӕ ут. Уӕдӕ цы конференци арӕзт ӕрцыдис, уым дӕр ныхас цыдис социалон-экономикон райрӕзтыл ӕмӕ бӕстондӕр ма нӕ зӕгъ. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, уыцы хъуыддагмӕ уӕ цӕст кӕй дарут, уый тыххӕй уымӕн ӕмӕ уый махмӕ хауы ӕмӕ цыдӕриддӕр Хуссары регионтӕй хӕудон ахуыргӕндтӕ уым уыдысты, стӕй академик значит, Геннадий Яковлевич уым уыди, стӕй мӕнӕ хуссарырдыгӕй цыдӕриддӕр ахуыргӕндтӕй хӕудон хицау Матишов, зӕгъгӕ, уый дӕр уым уыди. Стӕй ахсджиагдӕр фарста уыди уый, ӕмӕ нӕ президент чи уымӕн йӕ ӕххуысгӕнӕг Эльдер Гериев, зӕгъгӕ, Руслан Хавир радзырдта, цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй абоны бон мӕнӕ нӕ регионтӕ хуыздӕр сӕ экологон ӕгъдау, экономикон ӕгъдау, уымӕн уыдон кӕрӕдзиуыл баст сты. Экологи мӕгуырау куы уа, уӕд экологӕн, экономикӕйӕн хорз уӕвӕн нӕй. Ӕмӕ радзырдта, ахӕм дӕнцӕгтӕ рхаста, ӕмӕ нӕ регионтӕй ӕрмӕст Ирыстонмӕ и фаг дон, уым йеддӕмӕ дон никӕмӕй нуазыны дон. Ӕмӕ мӕм диссау фӕкасти цӕгдӕр, ӕмӕ ахӕм диссаджы дӕнцӕгтӕ рхаста алы регионӕй дӕр. ӕмӕ абоны бон уыцы цыдӕриддӕр дӕттӕ цӕуы, уыдон иуылдӕр сты Теркимӕ баст. Ӕмӕ Терк та у ахӕм доныхъӕд, кӕцы рацӕуы Гуырдзыйӕ, стӕй ӕрбацӕуы махмӕ, махӕй Цӕцӕнмӕ, махӕй Кӕсӕгмӕ, Кӕсӕгӕй Цӕцӕнмӕ, Цӕцӕнӕй Дагестанмӕ, Ставрополы дӕр бахизы. Иу ныхасӕй ӕхсӕз регионы йӕ хуылфы сты. Цыдӕриддӕр дзы ис бассейн хуыйны, уыцы бассейнӕн йӕ фӕзуат у 4-6 мин квадратон километры. Ӕмӕ уым ис алы хуызы фыдгӕнджытӕ, кӕй зӕгъӕм, ӕрдзӕн фыд чи кӕны, зианхӕсджытӕ. Уыдонӕй мах дӕр уыдонмӕ хауӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ хӕхбӕсты ахӕм мӕгуырау митӕй, мӕгуырау митӕ та уый тыххӕй сты, ӕмӕ ӕрдзимӕ тох кодтам. Тох кодтам нӕ, фӕлӕ ӕрдзӕй пайда кодтам, ӕмӕ дзы афтӕ пайда кодтам, афтӕ хуыйны уырыссагау хищническая эксплуатация. Йӕ хорз йедтӕ-иу буаргъӕдтӕ-иу райстам, иннӕтӕ та ныууагътам, ӕмӕ уыдон фыдбылызхӕссӕг сты. Уыдонӕй махмӕ иуӕртӕ Садоны ӕрзӕткъахӕны уым цы бырӕттӕ ӕрӕмбырди, уыдон иу, дыккаг уӕртӕ Дыгургомы, уым ис мӕнӕ радиоактивный элементтӕ кӕм йед кодтой Фӕсналы. Уым дӕр ӕрдӕг миллион тонн уым сты. Мӕнӕ 10-20 азы размӕ мах рабӕрӕг кодтам, цы низтӕ ис Ирыстоны. Мӕ алчидӕр афтӕ зӕгъдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕртӕ уым мӕнӕ Чикалайы уыцы районы цӕй низтӕ хъуамӕ уа. Фӕлӕ уыцы ӕрӕфы комӕй, уый кӕй хонынц радиоактивон буаргъӕдтӕ, ӕмӕ уыдон фон хӕссынц дӕлӕмӕ, ма адӕм цӕйдӕр быдыры адӕми уыдоныл уыцы мӕгуырау чи буаргъӕд, уымӕй улӕфынц ӕмӕ онкологон ӕмӕ ӕндӕр мӕгуырау низтӕ хӕссынц семӕ. Раст бамбӕрстон, ома донмӕ, цӕугӕдонмӕ хӕстӕг куы цӕрай, уӕд дзы цавӕрдӕр низтӕ ис фӕрынчын уӕвӕн? Уымӕй уыцы низтӕй дзы фӕрынчын уӕвӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр хӕусы ис фӕзуаты мӕгуыраудзинӕдтӕ, уыдон иуылдӕр донмӕ цӕуынц, уымӕн ӕмӕ абон кӕд бынтон нӕ нӕ йед кӕнынц, нӕ дон кӕнынц, мӕнӕ йедтӕ чи сты, буаргъӕдтӕ, фидар буаргъӕдтӕ чи сты, уыдон цалынмӕ стоной, уӕдмӕ зайӕгоймӕ дӕр нӕ цӕуынц. Ӕмӕ зайӕгоймӕ куы бацӕуой, уӕд зайӕгойтӕ мах зайӕгойтӕ нӕ хӕрӕм, ну, это картоф, зӕххӕй цы цӕуы, уыдон. Зӕххӕй цы цӕуы, уыдон нӕ хӕрӕм. Ӕмӕ уым мӕгуыраудзинадӕй исты куы уӕд уыдон цӕуынц уыцы зайӕгойтӕм. Ӕмӕ зайӕгойтӕ мах хӕрӕм, зайӕгойты хӕрынц фос, фосы дзидза хӕрӕм мах. Мӕ афтӕмӕй уыцы круговорот кӕй хонынц, уым бахауӕм, ӕмӕ уый у мӕгуырау хъуыддаг. Иван, ӕмӕ цы уынаффӕ рахастат? Раст ын куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ ныхасы бар радтой, мӕ рацыдтӕн, мӕ мӕ тынг ӕнувыдӕй бамбӕлдысты, мӕ иу ӕртӕ хъуыдыйад загътон, хъуыдыйад нӕ, фӕлӕ куыд хуыйны, ну, предложение. Ӕмӕ фыццагдӕр уыди, ӕмӕ сын загътон, канд мах республикӕ нӕ, фӕлӕ ацы регион чи у, уыдонӕй иумӕ дӕр нӕй экологон комисс чи у, хицауады фарсмӕ чи лӕууа ӕмӕ исты уынаффӕ куы хӕссой, уӕд ӕй хъуамӕ уыдон фыццагдӕр сбӕлвырд кӕной. Мӕн афтӕ нӕ зӕгъын, уыдон куыд зӕгъой, афтӕ кӕной, фӕлӕ бафӕрсут уыдон ӕмӕ мбӕлы ӕви не мбӕлы ахӕм хъуыддаг скӕнын. Уымӕн ӕмӕ эколог-специалисттӕ ӕмӕ ахуырадӕм хуыздӕр зонынц, уӕле хицауады чи бады, уыдонӕй. Ӕмӕ уыдонӕн хъуамӕ уа уынаффӕгӕнӕг. Ӕмӕ уыцы уынаффӕгӕнӕг йӕ ныр мӕнӕ ӕрӕджы нӕ хицау чи, уый загъта, мӕнӕ, дам, дыргътӕ, дыргътӕ нӕ, фӕлӕ бӕлӕстӕ ӕлвынынц, ӕмӕ, дам, ахӕм камис скӕнӕм, ӕмӕ, дам, бӕлӕстӕ чи ӕлвыны, ахӕм камиси, дам, йедмӕ хицауады фарсмӕ скӕнӕм. Мӕ уыныс, уый зӕгъынмӕ хъавын, уый ма йын зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, уӕд мӕнӕ куыйтӕ дӕр, куыйты дӕр ӕмбырд кӕнӕм, ӕмӕ уыдоны дӕр камис скӕнӕм. Алы камистӕ не скӕнӕн, нӕй гӕнӕн. Фӕлӕ экологон камис чи, уый се ппӕты дӕр ӕмбырд кӕны иумӕ, мӕздӕйддӕр мӕгуыраудзинад ӕрдзы ис, уыдон ныхмӕ сӕ бон уымӕ зӕгъой, уымӕн гӕнӕн нӕй, кӕннод лӕбырд, кӕннод мит ра мит это зӕйтӕ зӕйтӕ миты зӕйтӕ. Уыдон ахӕм хъуыддаджы мидӕг фыццаг фарста хӕви рахастон. Дыккаг фарста та рахастон уый, ӕмӕ. Нӕ чи у, мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны цыдӕриддӕр регионтӕй уыдонмӕ и ныртӕккӕ алчидӕр уый зоны туристический рекреационный кластертӕ. Уыцы кластерты хӕхты хӕхбӕсты сты ӕмӕ уыдонӕн ныртӕккӕ картӕ нӕй. Ахӕм картӕ, кӕцытӕ бӕрӕг кӕнынц, куыд тӕссаг у уым цӕрынмӕ. Райвылд, дон райвылд, зӕй рахӕссын, дуртӕ ратулын ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ. Еныр уӕртӕ айразмӕ дӕр ӕй дзырдтон ӕмӕ ноджыдӕр зӕгъдзӕн, Фиагдоны стӕбак сты, уымӕ ӕркӕсут. Миллион азты хӕусы къултӕ рӕвдз кодтой ӕмӕ сӕ ныр фӕндӕгтӕ дзы скодтой ӕмӕ тагъд рӕстӕджы мах фендзыстӕм, уыдон фыдбылызы куыд бахаудзысты, уый. Ӕмӕ уыдӕттӕ нымаинаг хъуыддӕгтӕ сты, ӕмӕ уыдон хицауад куы нӕ нымайа, уӕд зӕхх ауӕй кӕны. Ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Зӕхх цӕмӕй ауӕй кӕна, уый тыххӕй йын хъуамӕ уа карта риска хуыйны. Хӕстӕг куы уа донмӕ, хӕстӕг куы уа фыдбылыз кӕм и, уырдӕм, уӕд уымӕн йӕ аргъ ницы, уӕд уый цӕмӕ ӕлхӕныс дӕхицӕн фыдбылыз зӕхх? Ныртӕккӕ Карцайы раджы уыдтӕн фарон, уый размӕ та дзы уыдтӕн донивылдты агъоммӕ ӕмӕ тынг аивта. Ома, уӕды Карца цы хуызӕн уыдис, донивылд куы нӕма ӕрцыдис, уӕд дзы цы хӕдзӕрттӕ уыдис, уыдонӕн сӕ кой дӕр нал уыдис. Бынтондӕр хуызон ссис. О, мӕхи кой кӕнын ерын, Доны алывӕрсты сӕхи бакодтой иуӕй-иутӕ, бонджын сты ӕви цавӕр адӕмтӕ, ӕмӕ бацӕуӕн нӕй доны бырмӕ, цӕмӕй дзы дон баназай кӕнут дзы дӕхи ныхсай. Кӕд цӕуыс мидӕмӕ мӕ Уый иу хъуыддаг, фӕлӕ сӕхицӕн дӕр нӕ тӕрсынц сӕхицӕн дӕр, уымӕн ӕрдзон фыдбылызӕй. Хӕдзӕрттӕ мӕ зын афтӕ макӕ зӕгъӕг нӕй, мӕ уый худинаг у. Уымӕн ӕмӕ абоны бон мах уыдон куы уадзӕм, уӕд ныр райсом афтӕ зӕгъдзысты, уыдон чи уыдысты, уыдон ницы мбӕрстой, бынтон царды мидӕгмӕ уымӕн лӕвӕрдтой Иуыл ӕхцамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕ ӕхцайыл аразӕм, ӕндӕр гӕнӕн дзы нал и. Адӕм мах гыццыл стӕм, нӕ дӕр ма мӕнӕ уыцы фыдбылыз нӕ хъуыди. Еныр уӕлӕ Колкайы хабар дӕр, 120 лӕджы абоны бон дӕр кӕм сты, уый ничи зоны. Уый афоныл мониторинг куы уыдаид, уӕд уый не рцыдаид, никуы уыдаид. Уый уымӕн ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, дыккаг ӕхсай ӕвдӕм азы гыццыл ӕрлӕбырд иу метры бӕрц ӕмӕ уже Джызӕлы аивварс кӕнынмӕ хъавыд ацӕуӕдтам адӕм, уымӕн ме зыдтой мӕ куы зонай фыдбылыз кӕцӕй цӕуы, уый, уӕд йӕ ныхмӕ тох кӕнӕн и. Иван, цы хъуыддаг дӕр аразгӕ уыди, мӕнӕ къамис кой скодтай, ӕмӕ къамис куы уыдаид, уӕд... Къамис куы уыдаид, уӕд уыдӕттӕн уыдон се ппӕтӕн дӕр хынцӕн ис. Се ппӕтӕн дӕр хынцӕнимӕ сӕрмӕ хъуамӕ хӕссой хицауады адӕм. Уый сӕрмӕ хӕссинаг хъуыддаг нӕу, фӕлӕ уый у адӕмыл фыдӕбон мӕт чи кӕны, аудон хъуыддагмӕ. Хъуамӕ уый тыххӕй сӕ равзӕрстам, хъуамӕ махыл мӕт кӕной. Уымӕттӕмӕ иуӕй-иуӕй не мбарӕм. Йӕ куы нӕ ӕмбара, уӕд ын ӕй бамбарын кӕ. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд райсомы бон уыдзӕнис талынг. Райсом бон план ныхас куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ уыдзӕн. Иван, кӕд ӕмӕ ахӕм ахсджиаг темӕйыл ӕрдзырдтай ды, уӕд ӕцӕгӕй дӕр махӕн ӕнӕмӕнг нӕ Ирыстонӕн хъӕугӕ уыдзӕн. Еруӕсы къамис, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ истӕм кӕцыдӕр бӕлиц цас рӕстӕг бахъӕудзӕн, цӕмӕй уа къамис ӕмӕ куыд Уыцы хъуыддагӕн бирӕ рӕстӕг нӕ хъӕуы, ӕмӕ ам и ахуыргӕндтӕ, ам и практикӕ, кӕцытӕ мбарынц. Йе ныр мӕнӕ уыди айразмӕ, кӕд ма хъуыды кӕнут, раздӕр уыди хӕхты программӕ. Хӕхты программӕ уыди ӕмӕ специально уыдис адӕм, кӕцытӕ архайдтой, цӕмӕй хӕхты цӕрӕг адӕм сӕхиуыл фӕхӕцой хуыздӕр, фӕндаг сӕм саразой, стӕй уырдӕм ток бауадзын дӕр уӕззау уымӕн ӕмӕ уедтӕ чи сты столбтӕ, уыдон алы ран нывӕрӕн нӕй, сывӕрӕн нӕй. Фӕлӕ и ахӕм энергетикӕ ӕмӕ хуыйны дон доны ӕмӕ хуры ӕмӕ дымгӕйы ӕркусгӕ триединая энергетикӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл ерын мӕхиуыл райсдзынӕн мӕнӕн дӕр и дыууӕ патенты уыдоныл. Бынат кӕдӕм нӕй бацӕуынмӕ, уыцы бынаты саразӕн и ахӕм энергетикӕ, кӕцы йӕ пайдагӕнӕн и ӕмӕ сӕ цӕмӕн хъӕуы хъуг дуцынӕн, уыдонӕн аппараттӕ нӕ хъӕуы, уыдонӕн ток нӕ хъӕуы, хӕдзары мидӕг рухсӕн, уыдон фаг афтӕ уыйонг уыдзӕнис алцыдӕр. Ныртӕккӕ хъуг дӕр уыйбӕрц ничуал дары, къухӕй хӕрдусӕй сын Иннӕ хъуыды та дын цы уыдис? Значит, фыццаг хъуыды комисси скӕнӕм, дыккаг хъуыды та уыцы картӕ скӕнӕм, кӕцытӕ уый фӕстӕ мӕнӕ еды чи у, кадастровый хъуыддӕгтӕ чи сты, зӕхх кадастровая стоимость, афтӕ хуыйны. Ӕмӕ цас уӕззаудӕр бынат уа зӕхх, уыйас асламдӕр у. Уымӕн ӕмӕ йӕм алырдыгӕй йӕм быцӕутӕ ӕвӕрын хъӕуы, цӕмӕй дымгӕ дӕр ӕй ма фӕхӕсса, дуртӕ дӕр ыл ма ракӕлой. Ахӕм уыдон уымӕн ӕмӕ ӕрдз ӕрдз у, йӕ ныхмӕ тох кӕнӕн нӕй, ӕрдзимӕ хъӕбысӕй хӕцӕн нӕй. Ӕрдзимӕ, ӕрдзимӕ ис ӕрмӕстдӕр куыд ӕфсымӕр, афтӕ цӕрын йӕ фарсмӕ. Мӕ дын лӕггад кӕндзӕн. Куы нӕ йын лӕггад кӕнай, уӕд та у фыдбылыз. Мӕ ууыл дзурӕг дӕн ӕз, канд махмӕ нӕу. Уымӕй радзырдтон, мӕ иуылдӕр ӕмдзӕгъд кодтой ууыл. Хъӕуы уыцы картӕ махмӕ дӕр хъӕуы, Цӕцӕны дӕр хъӕуы, Карачаево-Черкесийы дӕр хъӕуы. Цыдӕриддӕр хӕхбӕсты, уыдон уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй, уыцы картӕ хъуамӕ уа. Мӕ уыцы картӕ саразын хъӕуы ӕмӕ уым чи йӕ сараза, уыдон махмӕ сты, уыцы специалисттӕ нӕм сты. Фӕлӕ, фӕлӕ архайын хъӕуы. Ӕмӕ уым зӕхх балхӕнынмӕ чи хъавы, уыдонӕй дӕр уыцы ӕхцатӕ ӕрӕмбырдгӕнӕн и, ӕмӕ уыдон сӕ, сӕ чи у цард, уый хъахъхъӕнгӕйӕ ратдзысты гыццыл, бирӕ нӕ хъӕуы, куы бамбырд уой алчидӕр, уӕд алчидӕр куы радта, уӕд уыцы хъуыддӕгтӕ хорзӕй ӕрцӕудзысты. Саумӕ рекламӕмӕ нӕ рахызтыстӕм, уымӕн зӕгъ, фехъуыстой дӕ ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой. Ӕз дын зӕгъын, тынг федтон йеды дӕр президенты дӕр, Уӕрӕсе президент дӕр уый фӕстӕ доклады фӕстӕ мӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ мын мӕнӕ ма чи у Ростовы университеты хицау, ӕрбацыди мӕм хъӕбыстӕ дӕр фӕкодта, раст дам загътай, иуылдӕр дам дзургӕ кӕнынц, фӕлӕ хъуыддаджы ныхас ничи кӕны. Мӕ иу хъуыддаджы ныхас ме скӕнын хъӕуы, Ирыстоны, канд Ирыстон нӕ хъӕуы, ноджыдӕр ма иу хатт зӕгъын, уый алы ран дӕр хъӕуы, стӕй Терчы дыккаг, Терчы фарста нӕма йӕ загътон кӕронмӕ. Теркӕн йӕ хуылфы ис диссаджы мӕгуыраудзинӕдтӕ. Загътон Ирыстоны мӕгуыраудзинад сты, чи у, Цӕцӕнмӕ. Мӕнӕ хӕстытӕ куы уыди дыууӕ хатты, уӕд цыдӕриддӕр нефты ӕддӕ уыди скважина гуырӕнтӕ. Гуырӕнтӕ уыди, уыдон сӕхӕдӕг нӕ сӕ фехӕлдтой ӕмӕ нефть йӕхӕдӕг йӕхигъӕдӕй зӕхмӕ цыди. Ӕмӕ зӕхмӕ цыди, уӕд уӕд сфӕуыдзӕн. Уый Терчы бассейнмӕ хауы. Значит, уыцы зӕхх цыдӕриддӕр уый марг у. Уым рӕзгӕ дӕр ницы скӕндзӕн. Сӕ дон дӕр нӕ бӕззы. Йе нӕ уыдтӕн цалдӕр боны мӕ сӕ дон нуазынмӕ нӕ бӕззы. Мӕнӕ махмӕ куыд нуазынц, райсӕй баназ, уый тӕф кӕны. Стӕй дзы цы аразынц, уый дӕр сӕ минеральный дон дӕр тӕф кӕны, сӕ чи у, ситро дӕр тӕф кӕны, тӕф кӕны. Уымӕн ӕмӕ уыцы дон чи у, уый, уый дӕлӕмӕ цӕуы, уыцы мӕгуыраудзинад чи у, нефтепродукт кӕй хонынц, уый зӕхмӕ донӕй уырдыгмӕ ласы. Ӕмӕ дзы маргтӕ бирӕ и, марг хъуыддӕгтӕ дзы йӕ хуылфы бирӕ и уыцы нефтӕн. Ӕмӕ загътон, саразӕм институт Терека, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ис институт Волги. Мӕ уыцы Волга институт чи у, уый, уый архайы, цӕмӕй Волгӕйӕн йӕ бассейн уа сыгъдӕг, цӕмӕй дзы уа кӕсаг нӕнизӕй ӕхсӕн. Мӕн мах, кӕс, мах Терчы мидӕг ахӕм бынӕттӕимӕ йӕ кӕсаг гӕды хӕргӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕвйонг, ӕвйонг ницы у уже марг. Ӕмӕ мӕн фӕнды ахӕм институт куы скӕниккой ӕмӕ загътон Ирыстон йӕ скӕнӕм. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ бон у уыцы хъуыддаг размӕ лахӕцӕм. Стӕй ма загътон, мӕнӕ ис комитет водного, водных ресурсов. А уыцы комитет аппарут мӕ уым бакӕнут, а уыцы институт Терека ӕмӕ уыцы йӕ хӕссын уыцы Терек институтӕн фенцондӕр уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ у федералон орган ӕмӕ йӕ куы радтой уырдӕм, дзы алы йӕ дӕр ис регионы дӕр ахӕм комитет. Ӕз махмӕ ӕхсӕзмӕ ссӕдз сты, уым дӕр афтӕ уыдзысты, ӕмӕ сӕ куы баиу кӕнай, ӕхсӕз регионы сты, ӕхсӕзмӕ ссӕдзгӕйттӕ, уӕд 150 суыдзысты. Уый уал дын иу, ӕмӕ сӕ бон уымӕ хӕусы хцатӕ чи сты, уыдон уырдӕм баиу кӕной ӕмӕ дзы рауайдзӕн институт Терека. Бузныг дын. Кӕд ӕмӕ ды дзурыс, уӕд цӕгӕйдӕр ахсджиаг фарстатӕ уыдзысты зӕрдӕдарынмӕ, цӕгӕйдӕр дӕ къухы кӕй бафтдзысты, стӕй Ирыстоны къухы дӕр. Мах та, ӕвӕццӕгӕн, Лада, нӕ? Рекламӕмӕ рахизӕм, фӕлӕ дӕуӕн хӕрзизӕр нӕ зӕгъӕм, уый тыххӕй ма нӕм дарддӕр демӕ ис, цӕуыл адзурӕм, ахӕм темӕтӕ. Зынаргъ телевизормӕ кӕсдзӕн ныр та реклама. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ зӕххы уавӕрыл хуымӕтӕджы нӕ дзурынц. Ивгъуыдмӕ куы акӕсӕм, уӕд уым пластик бӕрцуӕттӕ ӕмӕ дзӕкъултӕй афтӕ парахатӕй нӕ пайда кодтой. Уӕдӕ хицауад арфдӕр хъуыды кодтой цымӕ? Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, Алинӕ, фӕлӕ уыцы азты мах нӕ эфир Ленины райгуырдӕй кӕй райдыдтаиккам, уый бӕлвырд у. Абон, дыууын дыккӕгӕм апрелы 155 азы сӕххӕст уыдаид Коммунистон парти ӕмӕ Советон. Паддзахады бындурӕвӕрӕг Владимир Ленины райгуырдыл 1910 азы цы революци ӕрцыд, уым зӕгъӕн ис ӕмӕ уыд сӕйраг архайӕг. Уыцы бонӕй райдай ӕмӕ суанг Советон Цӕдисы фехӕлдмӕ Ленины ном не рмынӕг. Суанг ма скъоладзауты ногдзауты рӕнхъытӕм дӕр ацы бон истой. Гыццыл хистӕр куы уыдаис, Алина, уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, зиуты дӕр архайдтаис, чи зоны ма. Фӕлӕ рӕстӕг аивта ӕмӕ Ленины ном афтӕ арӕх нал мысынц. Уӕдӕ ногдзауты ӕмӕ фӕскомцӕдисонты рӕстӕг дӕр ацыд. Бынтон ацыд, Лада. Зӕгъӕм, абон дӕр ма Уырыссаг театры цур хорз фидауы Ленины цыртдзӕвӕн. Уӕдӕ ма уый дӕр зонын ӕмӕ 1924 азы дыууын фыццӕгӕм январы Владимир Ленин йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕд ын ӕппӕт дунейы фыццаг цыртдзӕвӕн сӕвӕрдтой Фиагдоны ӕмӕ йӕм ныр дӕр хъӕуы цӕрджытӕ, стӕй скъоладзаутӕ зилынц. Бокоты Каринӕ уыцы цау тынг сцымыдис кодта ӕмӕ сӕрмагондӕй ацыд цыртдзӕвӕн фенынмӕ. Уӕллаг Фиагдонмӕ бахизӕны ацы цыртдзӕвӕн ма фенат, уымӕн уӕвӕн нӕй. Сӕвӕрдтой йӕ Уӕрӕсе революционер, советон политикон ӕмӕ паддзахадон архайӕг Владимир Ленины номыл. Нымайынц ӕй йӕ номыл ӕппӕты фыццаг цыртдзӕвӕныл. Фӕзынд Ленины зианы хабар куыддӕр коммӕ ӕрбайхъуыст, афтӕ. Ныффыстой йыл хуымӕтӕг ныхӕстӕ Владимиру Ильичу Ленину от горцев Куртатинского ущелья, зӕгъгӕ. Поселочы цӕрджытӕ архайынц, цӕмӕй цыртдзӕвӕн ӕнӕфснайд макуы уа. Ленины мард куы райхъуысти, уӕд Куырттаты комы хистӕртӕ сӕмбырд сты ӕмӕ бауынаффӕ кодтой сӕвӕрын цыртдзӕвӕн Ленинӕн. Дур ӕвзӕрстой ӕмӕ йӕ раластой суанг Хилакӕй. Ӕрластой йӕ ӕмӕ йӕ Уырыхъӕуы хъӕуы астӕу сӕвӕрдтой. Ӕмӕ йын ахӕм кад скодтой Ленинӕн, ӕмӕ ма йын суанг йӕ номыл дугъ дӕр ауагътой бӕхтӕй. Хъӕуы астӕу цыртдзӕвӕн лӕууыдис, фӕлӕ къӕвдаты рӕстӕг-иу дур хаста хохӕй змис ӕмӕ йын цыртдзӕвӕнӕн уым ӕдас уыди ныууадзынӕн. Ӕмӕ та уӕд сымбырд сты хистӕртӕ ӕмӕ уынаффӕ рахастой мӕнӕ ацы бынатмӕ цыртдзӕвӕн рахӕссын. Ӕмӕ уӕд ерынмӕ ам лӕууы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ардӕм ӕй кӕй рахастой, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз, уымӕн мӕ ныртӕккӕ бирӕ туристтӕ ӕмӕ раздӕр чи нӕ зыдта, Ленинӕн ӕппӕт фыццаг памятник кӕм сӕвӕрдтой, уыдон ӕй ныр дӕр зонынц. Ходы Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъомыладон куысты цыртдзӕвӕнмӕ зилын ахсджиаг фӕрӕз у. Фылдӕр уыцы куыст бакӕнынц уалдзӕджы ӕмӕ фӕззӕджы. Афӕдзы иннӕ афонты йӕ куы бахъӕуы бафснайын, уӕддӕр ӕм фӕрӕвдз вӕййынц. Мах уарзын ӕфснайын, куы нӕм фӕдзурынц, уӕд нӕ хъуыр-хъуырӕй рацӕуӕм, ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй. Ма мӕнӕ нӕ комы цы памятниктӕ и, уыдон цӕмӕй иууылдӕр сыгъдӕг уой, уый мӕ фӕнды. Куы рбацӕуӕм памятник фснайӕм, уӕд, уӕд ӕрбахӕссӕм мӕхимӕ халамӕрзӕнтӕ, рувӕнтӕ. Ма куы ма рацӕуӕм нӕ ахуыргӕнӕгтимӕ фснайӕм нӕ памятниктӕ. Чи, чи, чи мӕрзы, чи ӕмбырд кӕны мусор. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ комбӕсты алцыдӕр цы и, уый уа сыгъдӕг. Мӕнӕ туристытӕ ӕмӕ уазджытӕ куы рбацӕуынц нӕ коммӕ, уӕд цӕмӕй сӕхи рӕсугъд дарой, мусор сӕ фӕстӕ ма уадзой, афтӕ мӕ фӕнды. Хъӕугӕрон ӕвӕрд, хуымӕтӕг урс ахорӕнтӕй фыст ӕмӕ иннӕтимӕ абаргӕйӕ къаннӕгдӕр. Ахӕм у Ленины номыл цыртдзӕвӕн Куырттаты комы. Фӕлӕ уӕддӕр историон ӕвдисӕн у, хуымӕтӕг адӕмы цӕсты Ленин куыд кадджын лӕг уыдис, уымӕн. Ӕгас бӕстӕйы дӕр йӕ номыл ис цыртдзӕвӕнтӕ. Раздӕр пионертӕм куы истой нырма скъоладзаутӕ, ӕз мӕхӕдӕг дӕр ӕй хъуыды кӕнын скъоладзаутӕн афтӕмӕй, ӕмӕ-иу 22 апреля скъола иууылдӕр ардӕм ӕрцыдис ахуыргӕнӕгӕй сывӕллонӕй, ӕмӕ-иу йӕм сывӕллӕтты пионертӕм истой. Бокоты Карина, Алена Чупкова, Кайтаты Сослан сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Алина, разы дӕн демӕ, Ленины ном абон дӕр кӕд адӕмы зӕрдӕты фӕмынӕг, уӕддӕр цӕры. Ӕмӕ ма чи зоны, Советон Цӕдисы хорзӕй цы уыд, уымӕ раздӕхдзыстӕм. Дӕнцӕгӕн та уын Ногиры фыццӕгӕм скъола Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ цард чи радта, уыдоны номыл абон цыртдзӕвӕны цур 25 ногираг скъоладзауы ард бахордтой ӕмӕ ист ӕрцыдысты ногдзауты рӕнхъытӕм. Сырх галстуктӕ сыл бабастой Уӕрӕсейы Коммунистты партийы регионалон хайады сӕрдар Хуыгаты Спартак ӕмӕ Ногиры фыццӕгӕм скъолайы хистӕр ногдзаутӕ. Кадджын мадзалы рӕстӕг дидинджытӕ сӕвӕрдтой, йӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд чи радта, уыдоны цыртдзӕвӕныл. Ногдзауты къордӕн та радтой скъолайы рауагъдон Цӕгат Ирыстоны космонавтикӕйы скъолайы бындурӕвӕрӕг Къомайты Русланы ном. Уӕдӕ чи у Ленин, кӕй мыггагӕй рацыд ӕмӕ йын цӕмӕн ахӕм стыр кад кодтой йӕ рӕстӕджы, ацы фарстимӕ нӕ уацхӕссӕг Бокоты Карина ацыд Сабырдзинады проспектмӕ. Кӕй бафарста, уыдонӕй дзуапп радтой ӕрмӕст дыууӕ адӕймаджы ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Ай у Ленины памятник, йе цӕг мыггаг та уыди Ульянов. Йӕхӕдӕг Ленин уыди пролетариаты вождь, сарӕзта революци, кӕцы уыди Питеры. Вот. Цыма. Ма уыди большевикты хицау. Ленин, Ульянов, Ленин Ильич, революционер. Революцийы хицау, революци адӕмы сыстын кодта, революци скодта. Уымӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр зонынц. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ нӕ рдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй Ӕлборты Иванӕн хӕрзизӕр нӕ загътам, фӕлӕ ма нӕм бафтыдис Бигъуылаты Людмила дӕр ӕмӕ нӕ фӕнды аныхас кӕнын. Сымах стут национ наукон-культурон центры минӕвӕрттӕ, Иван у йӕ сӕрдар, ӕмӕ ма ӕрӕджы сарӕзтат конкурс. Хӕцыдысты Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд, растӕй стӕлмац кодтон. Уыцы конкурс куыд расидтыстут, цы хатдзӕгтӕ скодтат, уыдон тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзурут. Ну, зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ уыцы конкурс... Уӕвгӕ та мӕ фӕндыдис уымӕй райдайын, сымах дӕр кӕддӕр уыдыстут, ӕвӕццӕгӕн, ногдзаутӕ. Уымӕй амондджындӕр бон мыл никуы рцыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавын, куы рымбырд стӕм, уӕд мӕнӕ Путин ацы аз рахуыдта мӕнӕ Уӕлахизы аз. Ӕмӕ уыцы аз бӕрӕг кӕнгӕйӕ мах сфӕнд кодтам, цӕмӕй ахуырдзауты хсӕн рауадзӕм конкурс ӕмӕ алчидӕр ныффысса дыууӕ сыфы, ну, чи фылдӕр цы, кӕй зоны йӕ хӕстӕджытӕй, йӕ хиуӕттӕй, йӕ сыхӕгтӕй, куыд тох кодтой ӕмӕ куыд ӕрцыдис уыцы уӕлахизбон. Уый тыххӕй скодтам конкурс ӕмӕ мӕнӕ тагъд фӕуыдзӕн, фӕуыдзӕн нӕ, фӕлӕ йын скодтам, хатдзӕгтӕ йын скодтам, ӕмӕ уый уыдзӕнис фынддӕсӕм фынддӕсӕмы фӕци ӕмӕ мӕнӕ цыппӕрӕмы та бӕрӕг кӕндзыстӕм, уӕлӕ нӕ офисы, нӕ офис та и проспект ӕмӕ Куйбышевы уынджы дыккаг этажы уыдзӕнис уым проспект 24 дробь 2 уым уыдзӕнис. Ӕмӕ дарддӕр бирӕ ноджы фидардӕрӕй радзурдзӕн Людмила. Людмила у ирон ӕвзаг лӕггад кӕнынӕй чи нӕ фӕллайы, ахӕм адӕймаг цы хатдзӕгтӕ скодтай? Уӕвгӕ канд иронау фыстой ӕви ӕви уырыссагау дӕр фыстой? Конкурсмӕ куы фӕсидтысты ӕхсӕнадон организацитӕ, уӕд афтӕ баныхас кодтам, Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕй, ӕмӕ йӕ бинонтӕ, йӕ фыды фыд, йӕ мады фыд, уыдоны фыдӕлтӕ хӕсты быдыры чи нӕ уыдис. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм мыггаг нӕй, ахӕм хӕдзар нӕй, хӕсты цаутӕ кӕуыл не рцыдысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕм цымыдисаг афтӕ уый кастис, ома сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ницы ныффысдзысты, фӕлӕ ацы куыстмӕ бавналдзысты ныййарджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгондӕр нын хёй уыдис. Ер мӕ куыстмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ дӕр фӕкусын, мӕ ацы куыст уыдис тынг цымыдисаг. Ӕрбацыди нӕм 200 куыстӕй фылдӕр. Ер мӕнӕ нывтеттӕ куы конкурс куы скӕнӕм, конкурсы та уый тыххӕй фӕкӕнӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бынтон уыцы телефонтӕй ма хъазой, бынтон уынгты ма уой, фӕлӕ хӕдзары йӕ уыцы къуыри, уыцы дыууӕ къуырийы уыцы куыстуӕттӕ кӕндзысты, кӕнӕ ныв кӕндзысты, уый размӕ цы конкурстӕ уыдис, кӕнӕ сочиненитӕ фысдзысты. Мӕхер сочинени ныффыссын зындӕр у, уымӕн ӕмӕ ныв скӕнын уый иу хабар у, фӕлӕ сочинени ныффыссын ӕмӕ нӕм тынг бирӕ куыстытӕ ӕрбацыдис. Мӕхи уыдонӕй равзӕрстам 30 куысты, афтӕ дзӕбӕхдӕр мӕ хуыздӕр чи у, уыдон. Мӕ кӕцӕй не рбацыдысты, суанг Мӕскуыйӕ нӕм ныффыстой. Йӕ фыдӕлтӕ ам кӕмӕн уыдысты, мӕ хӕсты чи архайдта, уыдон. Ас махӕй загътам скъоладзауты хсӕн скӕнӕм. Фӕлӕ ас адӕм дӕр Мӕскуыйӕ дӕр, Ленинградӕй, уӕртӕ Хуссар Ирыстонӕй, уӕдӕ нӕ республикӕйы кӕцы скъолайӕ не рбарвыстой, суанг фыццӕгӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ алы къласы скъоладзау дӕр нӕм ӕрбарвыста Ёсы куыстытӕ. Мӕ куыстытӕ куы кӕсай, уӕд ёйбӕрц ӕхсызгон у Ёсы сывӕллӕттӕ уӕлдай хатт сӕ фыды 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 хабӕрттӕ кӕй хъуыды кӕны, кӕй сӕ агуырдтой, кӕй фарстой сӕ, куы фарстой сӕ бинонты, стӕй ахуыргӕнджыты мӕ чингуыты, ерсы ахӕм радзырдтӕ ис мӕ, зӕгъӕм, чиныг рацыди кӕцыдӕр хъӕуыл, мӕхион фыст ис, мӕхиордыгӕй дӕр ӕрмӕг систой, газеттӕй дӕр ӕрмӕг систой, ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон хой у, ома бирӕ бакуыстой сывӕллӕттӕ. Ерсын цыппӕрӕмы дыууӕ сахатыл дипломтӕ дӕтдзысты мӕнӕ ӕхсӕнадон организацийы разамонджытӕ. Мӕхиордӕм хъуамӕ ӕрбацӕуой сывӕллӕттӕ иууылдӕр, сӕ ахуыргӕнджытӕ, сӕ ныййарджытӕ. Ери афтӕ вӕййы мӕ сӕ куы рымбырд кӕнӕм, чи ирон цухъаты ӕрбацӕуы, чи ирон разгӕмтты ӕрбацӕуы, кӕй фӕфӕнды уӕлдай ӕмдзӕвгӕ радзурын кӕнӕ акафын. Мӕхой сывӕллӕттӕ йодонӕй куы уынай сывӕллӕтты циндзинад, уӕд уый тынг хорз хъуыддаг у. Уый мӕнӕ Людмила, афтӕ загътай, ӕмӕ Уӕрӕсейы къуымтӕй дӕр ӕрбарвыстой, нӕ? Мӕ сӕ куыд базонынц, уыдзӕн ахӕм конкурс? Конкурсы вӕййы интернеты вӕййы. Сайт нын и нӕхицӕн. Хо, ӕмӕ уым Хернам Иващенко, зӕгъгӕ, ӕрбарвыста, ныффыста Мостыздӕхты кӕйдӕр тыххӕй. Ӕмӕ йӕ агурын куы райдыдтам, кӕцы скъолайы дӕ, кӕцы къласы, уӕд нын абон загъта, ӕз, дам, скъоламӕ нӕ цӕуын, ӕз асдӕр дӕн, фӕлӕ цӕрын Мӕскуыйы. Стӕй нӕм ӕрбарвыста Ленинградӕй иу, уымӕн дӕр уырыссаг мыггаг, фӕлӕ афтӕ зӕгъы, ӕз ирон чызг дӕн, фӕлӕ мӕныл цӕуы 35 азы. Мӕ куы федтон ахӕм конкурсмӕ расидтыстут, уӕд дам бафӕндыд мӕ фыды тыххӕй ныффыссын. Мӕ дзы ничи рцӕудзӕн ардӕм? Нӕ, нӕ дам бауыдзӕн. Ӕрмӕст чи у, афтӕ зӕгъы, мӕ бон нӕ бауыдзӕн, фӕлӕ уым куы уӕд мӕ дипломмӕ ӕнӕмӕнгӕй бацӕудзынӕн. Уӕдӕ Хуссар Ирыстонмӕ дӕр арвитдзыстӕм, Дменисы скъолайы нӕм ӕрбарвыстой, ӕмӕ уым дӕр ис мӕнӕ Иваны хӕдивӕг Гуылымбегты Доменти ӕмӕ загъта, ӕз ӕй аласдзынӕн ӕмӕ йӕ Стыр Ныхасы разамонӕг Тыбылты Леонидимӕ ацӕудзыстӕм скъоламӕ, мӕ йын ӕй уым ратдзыстӕм сӕ, зӕгъгӕ. Архайд ахадгӕ у, ӕдзухдӕр конкурстӕ расидут. Уӕ куыстмӕ кӕсгӕйӕ та иугӕр абон Ленины кой скодтам, уӕд ӕцӕгӕн ма советон рӕстӕджы хуымӕтӕджы сывӕллӕтты нӕ разӕнгард кодтой ахӕм куыстытӕн, цӕмӕй Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи уыдис, уыдонӕн дӕр ӕххуыс. Уӕд ма бирӕ уыдысты, фылдӕр уыдысты, ӕххуыс кӕной, цӕмӕй сын сӕ ном хъуыды кӕной. Сымах уӕхӕдӕг скъоладзаутӕ ма куы уыдыстут, уӕ рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, Фыдыбӕстӕйы хӕсты архайджытӕ бирӕ уыдысты. Уӕхи фыдӕлтӕ тыххӕй. Сымах та ма нӕхи фыдӕлты тыххӕй радзурут уӕд. Мӕ фыд, мӕгуыр, гильзимӕ йӕ къахы куыд баззади, афтӕмӕй фӕцарди суанг, афтӕ йын нос арӕзт уыди йӕ къах. Мӕнӕ ӕм-иу диссаг каст, цымыдисаг, фӕлӕ хӕсты темӕйыл арӕх нӕ дзырдта. Суанг мӕнӕ чиныг рацыди «В тылу врага», зӕгъгӕ, Хуыдӕлты Темырболат ӕй ныффыста, мӕнӕ наукон-иртасӕн институты куыста, ӕмӕ йӕ мӕ фыды тыххӕй ме мах нӕ зыдтам. Уый тыххӕй чиныг нӕм уыдис, фӕлӕ гъер кӕмдӕр дзы уыдис мӕ фыды тыххӕй дӕр. И фӕстӕ мӕ фыд куыддӕр амардис, дыккаг, ӕртыккаг бон уыцы чиныг цӕмӕдӕр нын чидӕр загъта, йом, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ сфарстон, зӕгъын, афтӕ-афтӕ хой мӕ фыд у. Мӕ, дам, мӕм ахӕм хабар уыдис, ома ахӕм документ амардис, мӕ, дам, Подольскӕй ракуырдтам ацы рмӕджытӕ, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕргӕ уый куы сымбӕлдаид мӕ фыдимӕ, мӕ фыдӕй бӕстондӕр куы радзырдтаид йӕ хабӕрттӕ, фӕлӕ никуы сбадти мӕ иу тетрады фыста фӕсты хабӕрттӕ. Махӕн сӕ иу нӕ дзырдтам, мах та ӕрыгӕттӕ мӕ сӕ иу цыдӕр фесты тетрӕдтӕ. Иван, ды та дӕ ныфасӕны цы ныффыссис цыбырӕй? Цыбырӕй ныффыссин мӕ фыдыл авдмӕ дыууиссӕдз ацыди, хӕст куы уыди, уӕд. Мӕ нал ыл ӕмбӕлди уымӕн хӕстмӕ цӕуын, фӕлӕ йӕм уӕддӕр фӕсидтысты бӕхджын ӕфсадмӕ. Бӕхыл уыди ӕппынӕдзух ӕмӕ Батумы балӕууыди мӕ йӕ дохтыр куы федта, уый асыл цӕуы, уӕд афтӕ цӕмӕ, дам, дӕ, дам. Ну, дам, мӕ ракодтой ӕфсадмӕ. Ӕмӕ йӕ нал ауагътой, хъуамӕ уырдыгӕй Одессӕмӕ ацыдаиккой нал ӕд бӕх. Ӕмӕ йӕ нал ауагътой, фӕлӕ ӕрцыдис Ирыстонмӕ, мӕнӕ оборонительный сооружение кӕй хонынц, уым куыста, стӕй та фугасный снарядтӕ уӕртӕ стекольный заводы, уым йӕхӕн уыдис амалгӕнӕн. Мӕ йӕ уым архайдта уыцы рӕстӕджы, хӕсты рӕстӕджы. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы акъоптӕ къахтой, уыцы хъуыддӕгты куыста. Бузныг уӕ фыдӕлтӕн, бузныг мах бабатӕн дӕр сӕм уый тыххӕй ӕмӕ абоны сӕрибар цард уыдоны тугӕй ӕлхӕд ӕрцыдис. Ӕмӕ сын бузныг, сымахӕн та бузныг. Зӕгъын ма мӕ фӕнды иу хъуыдиад. Сывӕллӕттӕ ныффыстой Сӕлбиты Верӕйы тыххӕй иууылдӕр хъуыстгонд у. Хӕдтӕхӕг хӕсты рӕстӕджы хӕдтӕхӕг Даураты Илитӕйы тыххӕй тынг ахӕм зындгонд адӕм тетты тыххӕй уыдонӕн сӕ цоты цот Ӕмӕ федтат, сымах архайдӕй сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ дарддӕр парахат кӕнынц. Махӕн дӕр нӕ хӕс ёй уыдис, уалдзымӕ сывӕллон зона йӕ фыды фыд хӕсты уыдис, йӕ мады фыд хӕсты уыди, уыдоны фыдӕлтӕ ӕмӕ ёй куы фысса, йӕ сывӕллон йӕхи къухӕй куыд фыста, иууылдӕр нӕм сты. Ёй тынг цымыдисаг у, мӕ се ппӕтӕн дӕр ратдзыстӕм дипломтӕ. Уӕдӕ иу ныхас ма мӕ зӕгъын фӕнды цыппӕрӕмы дыууӕ сахатыл се ппӕтмӕ дӕр сидӕм, ӕрбацӕут нӕм, кӕйдӕриддӕр бафӕнда, уыдон залмӕ ӕмӕ фендзысты, ӕрбакӕсынмӕ дӕр ӕрбакӕсынмӕ дӕр ӕрбацӕуӕд. Сӕрибар фӕз, сӕрибар сӕрибар бацыд у, сӕрибар ничи. Проспекты Ленины памятник кӕм и, ӕви ныхмӕ, уым стӕм дыккаг этажы, уым уыдзыстӕм. Мӕ фӕнды, чи мӕм хъусы, уыдон сӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ ахуыргӕнджытимӕ, кӕд ма исчи ис, уӕд хӕст чи федта, уыдонимӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ бакӕсой, уыцы сывӕллӕттыл куыд ӕнувыд стӕм мах ӕви. Бузныг уын, стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг мах та рекламӕ рахизӕм. Афӕдзмӕ 300 курдиатӕй фылдӕр ӕркӕсынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты цӕгатирыстойнаг хайады. Адӕм ӕххуыс агурынц алы фарстаты фӕдыл. Райдай хи кӕртытӕй ӕмӕ фӕу стыр уынгтӕ, стӕй федералон нысаниуӕг цы фӕндӕгтӕн ис, уыдоны уавӕрӕй. Ӕххуыс кӕнынц ацӕргӕ адӕмӕн ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Сӕ хъӕппӕристы тыххӕй рӕстӕгыл мах ныхас кӕнӕм Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады разамонӕг Галиты Климимӕ. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы куы ракӕнӕм, нӕ? Цавӕр ӕххуыс хай кӕнӕм? О, ну, уыцы куыст кӕдӕй райдыдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операци, уӕдӕй ӕрмӕ иу бон дӕр не рлӕууыди, алы бон дӕр ныхас кӕнӕм ӕфсӕддон адӕмимӕ, алы бон дӕр цыдӕр фарстатӕ нын дӕттынц, мах дӕр сын нӕ бон цы уымӕй дзуапп дӕттӕм, цӕмӕй нӕ бон уымӕй ӕххуыс кӕнӕм, ӕххуыс кӕнӕм адӕмы фӕрцы, адӕм цы сымбырд кӕнынц, ӕхцайы дӕр, стӕй дзаумайы дӕр цы рбахӕссынц, мигӕнӕн ӕрбахӕссынц, цыфӕнды дӕр иуылдӕр тымбыл кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ аласӕм, кӕм вӕййынц, уырдӕм, сӕхӕдӕг дӕр нӕм ӕрбацӕуынц, рабон фембӕлдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу цыппар полчы адӕмимӕ, кӕцыты ну, кӕйдӕр цыдӕртӕ хъуыдимӕ, кӕмӕн цы нӕ бон иу дон радтам, иннӕтӕн та загътам, мӕнӕ фӕстӕдӕр уын сӕ самал кӕндзыстӕм ӕрбала. Адӕм куыд нӕ, иууылдӕр иу доны руаджы кӕнӕм мах дӕр не ххуыс. Мӕ сын фӕнды стыр бузныг зӕгъын, кӕй нӕ фӕллайынц, кӕй сӕ зӕрдӕ кӕй рисы, мӕ архайгӕ дӕр кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Клим, сымах кӕд нӕ рӕдийын, уӕд фидаргонд ӕрцыдыстут куыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт 2011 азы, нӕ? Иуӕндӕсӕм азы уый куы райдыдта, мӕнӕ Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстыты размӕ скодтой уалӕй мӕнӕ афтӕ куыд къорд афтӕ, фӕлӕ цӕмӕй мӕнӕ афтӕ регистрацигонд ӕрцӕуа, мӕнӕ куыд ӕхсӕнадон организаци ӕртындӕсӕм азы ӕрцыди. Ома, дӕс азӕй фылдӕр рацыдис, нӕ? Ӕрзӕгъӕм, цы тыхсын кодта дӕс азы размӕ адӕмы, цы фарстатӕ лыг кодтат ӕмӕ абон? Сӕрмагонд операцийы кой куы нӕ кӕнӕм, уӕд. О, уӕд кӕдфӕнды дӕр адӕм, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт фылдӕр тыхсын кӕны рӕстдзинад, цӕмӕй уа алцыдӕр раст ӕмӕ иумӕй фылдӕр ницӕмӕ бӕллынц. Нӕ адӕм хъуамӕ алцыдӕр уа мӕнӕ адӕмы пъланмӕ гӕсгӕ, мӕ цӕмӕй паддзахадон организациты дӕр сӕ куыст аразой афтӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр кӕной. Ӕмӕ президент дӕр уӕд куы скодта нӕ организаци, уӕд уый загъта, мах ам закъӕттӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, цыдӕр указтӕ фӕзӕгъын, алцыдӕр гӕххӕттыл рӕсугъд вӕййы, фӕлӕ мӕ фӕнды зонын, ӕнӕмӕнгӕй указтӕ ӕххӕстгонд куы рцӕуынц, уӕд адӕмӕн ӕнцондӕр цӕрын вӕййы ӕви нӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ паддзахадон отчеттӕм гӕсгӕ алцыдӕр хорз вӕййы. Ӕхца дӕр схардз кӕнынц, арӕзт дӕр, фӕлӕ куыд адӕмы уавӕр фӕхуыздӕр ӕви нӕ фӕхуыздӕр и, уый та цӕмӕй базона, уый тыххӕй йӕ хъуыди мӕнӕ ахӕм организаци, именно ӕхсӕнадон организаци. Мӕ мах цы бастдзинад аразӕм, адӕмимӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ махырдыгӕй цы цӕуы, цы информаци, уымӕ ӕркӕсынц, мӕ йӕ баиу кӕнынц паддзахадон организацийы цы отчет цӕуы, мӕ ӕмхуызон куы вӕййы, уӕд фӕзӕгъынц хорз, куы нӕ вӕййы, уӕд та уӕд контроль дарддӕр контролӕй ист нӕ вӕййы, фӕстӕмӕ йӕ арвитынц, мӕ ахӕм цыдӕр раст нӕу, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ нын бабар кодтой, мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ аразӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ куыд кусӕм, уый адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, тыхӕн ма нын сӕ фарстатӕ бабар кӕнынц. Ну, дарддӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кусдзыстӕм. Ӕз ма бафтаудзынӕн уӕд Ладӕйы фарстайыл. Цыма дӕсазмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕм зонгӕ кӕнын райдыдтой адӕмон фронты архайдимӕ ӕмӕ сӕ курдиӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты, нӕ? Стӕй арӕх вӕййы курдиӕттӕ адӕмӕй ӕви фылдӕр хатт уӕхӕдӕг? Алы бон дӕр нӕм искуыцӕй дӕр цыдӕр кӕнӕ нӕм телефонӕй исты ӕрбадзуры, кӕнӕ нӕм фысгӕ ныккӕны, кӕнӕ нӕм цӕугӕ ӕрбакӕнынц ма сӕ хъӕстытӕн ракӕнынц, фӕзӕгъынц мӕнӕ ам архайӕм, архайӕм, нӕ бон нӕу, мӕ нӕм фӕкӕсут истӕмӕй. Мӕ мах дӕр мӕнӕ афтӕ нӕ зӕгъын, нӕхӕдӕг саразӕм цыдӕртӕ, фӕлӕ фарста кӕмӕ фӕхауы, уымӕ бадзурӕм, мӕ фӕзӕгъӕм. Мӕнӕ ам адӕм иу гыццыл хъаст кӕнынц, ӕмӕ истӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм. Ма иумӕ дӕр бацӕуӕм, кӕмдӕр фӕвӕййы, афтӕмӕй сӕ фӕхъӕуы, афтӕ сын фӕндаг бацамонын. Ма дарддӕр сӕхӕдӕг. Кӕд фӕндаджы кой кӕнӕм, уӕд дӕм цӕхгӕрмӕ фарста дӕттын. Фарон нӕ фембӕлды рӕстӕг нӕм курдиат уыдис Ливаневскийы уынджы 275 ӕмӕ 277 хӕдзӕрттӕй сты иу кӕрт, нӕ? Ӕмӕ уӕд хӕдзар цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой Бирӕ фарстатӕ сӕм ис, фӕлӕ иу ахсджиагдӕр уый у кӕрты уавӕр. Ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ режиссертӕ ӕвдисгӕ дӕр ракӕндзысты, райдай Гуккайы-фырты уынгӕй суанг мидӕмӕ. Ӕмӕ уыцы хъазтмӕ уыцы рӕстӕг афтӕ рауад, ӕмӕ Сергей Меняйлойӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн дӕр уыдис комкоммӕ эфир. Уым дӕр сӕ хъазт загътой ӕмӕ уыцы комкоммӕ эфиры фарста дарддӕр лӕвӕрд ӕрцыдис горӕты администрацимӕ. Фӕлӕ мын ацы видеокадртӕ кӕдон уынут, уыдон зноны ист сты. Ома, куыд уынӕм, афтӕмӕй ницы аивта, адӕймаг дзы кӕд йӕ къах никуы асаста, уӕд дзы ӕнӕмӕнг кӕнӕ фелвӕстаид, кӕнӕ фӕцудыдтаид, уый бӕлвырд у. Цы дарддӕр цы кусӕм? Йӕ хабар куыд уызон, комкоммӕ эфир уыди зымӕджы, декабры. Ома, 2024 аз зӕгъынмӕ хъавдтӕн. Азы кӕрон ӕмӕ уӕдмӕ уже бюджеттӕ уыдысты хардзгонд ӕмӕ ацы кӕртӕн йӕ хъуыддаг афтӕ ома уӕд горӕты администрацийы загътой, мӕнӕ ног азмӕ, мӕнӕ дыууын фӕндзӕм азмӕ йӕ пълӕнтты бахӕсдзыстӕм ӕмӕ ног бюджет, афӕдзы бюджет, мӕнӕ ацы азы бюджетӕй дзы фӕхай кӕндзыстӕм ӕхца ӕмӕ уыдонӕй ацы аз хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа. Ӕмӕ уым иу гыццыл хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын, уый тыххӕй ӕмӕ бюджет скӕнын хъӕуы, уый фӕстӕ йӕ проект ын скӕнын хъӕуы, уый фӕстӕ йӕ хъӕуы тендер Сымах уе ргом уымӕ здахут, Дысон мӕм куы рбадзырдтой, мӕнӕ телекомпанийӕ, уӕд бадзырдтон сӕм, мӕнӕ ацы фарстатӕ кӕй бар сты, уымӕ ӕмӕ сӕ бафарстон. Райсом цӕуын телеуынадмӕ ӕмӕ мӕ дзуапп дӕттын хъӕудзӕн. Ӕмӕ цы мын зӕгъдзыстут, мӕ загътой, нӕ пълантӕ пълантӕ бакодтам, мӕнӕ бюджет хъуамӕ депутаттӕ сраст кӕной, ӕмӕ хъуамӕ ацы аз Фондз мартиссӕдз кӕрты хъуамӕ саразӕм нӕхи муниципалон программӕмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕнӕм. Ӕмӕ ацы кӕрт дӕр кӕй кой кӕнӕм, уый дӕр уыцы список и ӕмӕ арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуа ӕмӕ дарддӕр та ма хъуамӕ нӕ цӕст дарӕм ахӕм передачӕтӕ ма сӕ иу дыууӕ скӕндзыстӕм. Ома куыд аивсти, уый Сымах куы фӕкусут, уӕд канд асфальт нӕ сӕвӕрут, фӕлӕ бандалтӕ дӕр баивут, мӕнӕ дзы уынын гыццыл цӕхӕрадӕттӕ дӕр дзы ис, дидинӕгдӕттӕ. Уыдонмӕ дӕр зылд вӕййы ӕви уый хицӕн бюджет у? Уый у программӕ, ӕмӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ цыппар цыппар хуызы куыстытӕ хъуамӕ саразой. Уый асфальт хъуамӕ баивой бордюртимӕ, стӕй хъуамӕ дзы сӕвӕрой брӕттӕ, кӕдӕм калой, ахӕм бынӕттӕ, стӕй бандӕттӕ, стӕй хъуамӕ дзы цырӕгътӕ дӕр баивой. Хъуамӕ цӕмӕй дзы ӕхсӕвыгон рухс уа, ӕмӕ дӕ къахдзӕфӕй дӕр ма цу. Ӕмӕ иу хъуыддаг ис, поликлиникӕйы цуры нӕй, ӕмӕ уымӕй дӕр хъаст кӕнынц, ома машинӕтӕ кӕртмӕ дӕр цӕуынц, кӕрты дӕр азмӕлӕн нӕ вӕййы ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр тӕрсынц. Ма уым фӕдих сӕ кӕнын хъӕуы уыцы фӕзилӕнтӕ. Хъуамӕ поликлиникӕйы кӕртмӕ чи цӕуа, мӕнӕ машинӕвӕрӕн бынатмӕ, уый хъуамӕ мӕнӕ ам сывӕллӕттӕ чи хъазы, уыдоны хъуамӕ ма хъыгдарой. Ӕмӕ Ома подъездӕй сывӕллон куы рацӕуа, уӕд машинӕйы нӕ зыны, мӕ дам тӕссаг у куыст. Уӕд куыд сбӕрӕг кӕндзынӕ, кӕдӕм цӕуы? Хӕдтулгӕ уый ӕхгӕнын хъӕуы, уӕд кӕй мӕнӕ цы кӕртмӕ фӕзилӕн уа, уым кӕмфӕнды дӕр лӕууы знаг, ӕмӕ уыцы знагмӕ гӕсгӕ фондз километрӕй сахатмӕ, уымӕй тагъддӕр цӕуӕн нӕй. Ма сабыргай куы цӕуай, уӕд сывӕллон дӕр афонадыл фендзынӕ мал стӕй сывӕллонмӕ кӕсын хъӕуы. Тхӕн ма дылтӕ дӕр бирӕ и хӕдтулгӕтыл. Ма ам уымӕй хъахъхъӕнын хъӕуы фыццаджыдӕр дӕхӕдӕг дӕ сывӕллоны бахъахъхъӕ. Фӕлӕ йедмӕ кӕсын хъӕуы поликлиникӕйы машинӕтӕ, цӕмӕй ардӕм ма цӕуой, уыдон хъуамӕ сӕхи бынатмӕ цӕуой. Мазынӕй бынат дӕр афтӕ арӕзт ӕрцыдис, мазынӕй бынат. Мотта ӕвӕццӕгӕн фӕндаг куыд цӕуы, афтӕ искуыдтӕй хъуамӕ слӕууой. Бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы ис, нӕ уӕдӕ? Кӕртмӕ куы бацӕуой, иууылдӕр уырдӕм бацӕуын нал уыдзӕн. Уым хъуамӕ кӕнӕ та кӕрт кӕд сӕхи бакӕной адӕм, уӕд уым ис сӕвӕрӕн шлагбаум, ма цӕмӕй уым чи нӕ цӕры, уыцы кӕртмӕ цӕмӕй ма цӕуой, уый тыххӕй. Цал кӕртмӕ базылдыстут, куы райдыдтат кусын? Йӕ райдианты тынг бирӕ куыстат кӕртытимӕ. Уый раздӕр куыд уыдис, йӕ программӕйы райдайӕн ӕмбис ӕхца мӕнӕ федералон ӕхца цы цыди, уыдонӕн се мбис цыди кӕрттӕм, се мбис та мӕнӕ парктӕм, сквертӕм, стӕй ахӕм бынӕттӕм, мӕнӕ адӕм фылдӕр кӕм вӕййы, ахӕмтӕм. Фӕлӕ уый фӕстӕ Эрна ЖКХ министрады информацимӕ гӕсгӕ кӕртытӕй сӕ пълан хорз сыххӕст кодтой. Эрмӕнӕ ӕхсӕнадон зонӕтӕй та иу гыццыл фӕстӕдӕр аззадысты. Ныр иу гыццыл уыцырдӕм фылдӕр архайынц, цӕмӕй ӕхсӕнадон бынӕттӕ фылдӕр саразой. Ӕмӕ ӕргород афтӕ зӕгъы, махмӕ, дам, федералон программӕйӕ ну, хца уыйас нал цӕуы, кӕнӕ та вообще дӕр ну, нал, фӕлӕ ӕмӕ, дам, кӕртытӕ та аразинаг сты. Ӕмӕ нӕхи горӕты бюджетӕй архайӕм, ӕмӕ уыдонӕй та ахӕм бирӕ фӕрӕзтӕ нӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕддӕр фондзы ма ӕртиссӕдз уый дӕр бирӕ у. Мӕ гӕсгӕ уый дзӕбӕх. Уӕд федералон бюджеты цӕмӕн дих кӕны хца? Ӕппындӕр ницӕмӕн? Уыдон та кӕртытӕ. Мӕнӕ РЦД, мӕнӕ цы программӕ цӕуы, адӕм кӕуыл фӕхъӕлӕс кӕнынц. Мӕнӕ дӕр райдыдта абонӕй. Уыдон иуылдӕр сты Уыцы информаци дӕр ма нын зӕгъ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уӕд рекламӕмӕ рахиздзыстӕм. Кӕс, алы аз дӕр мӕнӕ адӕм сӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕнынц ахӕм ӕхсӕнадон зонӕтӕ, кӕцытӕ хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Ӕмӕ се ппӕт дӕр иу аз сӕ бон не суыдзӕн, ӕмӕ сын скӕнынц хъӕлӕс, хъӕлӕс. Ӕмӕ уыцы хъӕлӕсӕй равзарынц цалдӕр. Ӕмӕ уыцы хъӕлӕс вӕййы иннӕ азмӕ. Ӕрфарон кӕуыл схъӕлӕс кодтой, уыдон араздзысты мӕнӕ ацы. Ма цы сты? Уыдон сӕ списоктӕ, ну, уый ма ӕнӕхъӕн иууылдӕр районты дӕр хъӕлӕс кӕнынц, горӕты дӕр, о, ма бирӕ сты, бирӕ вӕййынц, о, уыдон дӕр иу Фӕлӕ нӕ цардыл ахадынц, афтӕ зӕгъӕм. О, мэр ацы аз кӕуыл схъӕлӕс кӕной, уыдон та араздзысты иннӕ аз. Мӕ афтӕ азӕй-азмӕ сӕ афтӕ. Мӕ уыцы куыст иууылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уынынц, уый тыххӕй мӕ нӕ горӕтмӕ куы аксайод, рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕны. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр кӕртытӕм фылдӕр хъӕуы зилын. Уый тыххӕй ма адӕм уӕддӕр цӕргӕ кӕнынц кӕртыты. Райсомӕй рахизынц сӕ хӕдзӕрттӕй сӕ кӕртмӕ. Ӕмӕ хъуамӕ сӕ зӕрдӕ сӕ зӕрдӕ иу гыццыл барухс уа, кӕм цӕры, уыцы бынат фыццаджыдӕр. Уый фӕстӕ ӕддӕмӕ куы рацӕуа йӕ кӕртӕй, уӕд уым дӕр хъуамӕ рӕсугъд уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы иумӕ аразын. Кӕрттӕ дӕр, зонӕтӕ дӕр. Город бафтӕд, мах та ӕвдисӕнтӕ куыд уӕм. Зӕрдӕ дардзыстӕм. Бузныг дын. Бузныг дын, бузныг. Ныр та реклама. Соколайы дыккӕгӕм скъолайы ӕрымысдысты ахуыргӕнджыты Болоты Рамазан ӕмӕ Хулиматы рухс нӕмттӕ. Сӕ кадӕн сын сарӕзтой турнир шахмӕттӕй хъазынӕй. Рамазаны ма йӕ хъысмӕт йӕ рӕстӕгыл фӕкодта хӕстон фӕндӕгтыл дӕр. Сӕрысуӕнгтӕй фӕхӕцдис тох кодта фашисттимӕ. Ӕрӕфы районы стӕй канд уым нӕ Болоты бинонтӕ зындгонд ӕмӕ уарзон уыдысты. Уымӕн афтӕ ӕмзондӕй ӕрбамбырд сты кадджын ахуыргӕнджыты номарӕн мадзалмӕ. Турнир саразыныл зӕрдиагӕй бакуыстой нӕ республикӕйы шахматты федераци ӕмӕ бинонты минӕвӕрттӕ. Чи раныхас кодта, уыдонӕй бирӕтӕ сӕхӕдӕг зыдтой Болоты Рамазан ӕмӕ Хулимӕты. Адӕм ма сын абон дӕр арӕх ӕрхъуыды кӕнынц сӕ хуыздӕр миниуджытӕ. Уыдысты цӕстуарзон ӕмӕ аудӕг ахуыргӕнджытӕ. Рамазан-иу арӕх дзырдта йӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй. Фӕсивӕды ахуыр кодта Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинадыл раст фӕндӕгтӕ аразыныл, царды аккаг бынат ахсыныл. Йӕ бинойнаг Хулимӕт дӕр уӕдӕ цал фӕлтӕры ракодта царды уӕрӕх фӕндӕгтӕм, уый зын зӕгъӕн у. Ахуыргӕнӕг уӕвгӕйӕ кӕстӕртӕн ӕргом кодта уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы хъӕздыг дуне. Ӕфтыдта сӕ уӕззау зондыл, хӕдӕфсарм уӕвыныл. Болоты Рамазан йӕхӕдӕг тынг дӕсны уыд шахмӕттӕй хъазынӕй ӕмӕ йын уарзон чи уыд, уыцы хъазтыл иузӕрдион фӕсивӕд номарӕн мадзалы сӕ тыхтыл нӕ бацауӕрстой. Чи фӕуӕлахиз, уыдонӕн радтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбон сӕ курдиат ӕмӕ сфӕлдыстадӕй барӕсугъд кодтой хихъӕппӕрисадон къордты уӕнгтӕ дӕр. Зарыдысты, кафыдысты, аив кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Лада, зӕгъ-ма мын, гыццылӕй дӕм цавӕр бӕллиц уыд, цавӕр дӕсныйад архайынмӕ хъавыдтӕ ды? Афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы мӕ бафарстай. Ир афтӕ ӕнӕхъуыдыйӕ куы зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг уый тыххӕй ӕмӕ хъуыды кӕн ахуыргӕнджытӕй куыд хъазыдтӕн гыццыл партӕ мӕ уым сбадтӕн, мӕ мӕхицӕй ахуыргӕнӕг сарӕзтон. Цыма мӕ цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсыс? Тӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, ӕз та ууыл хъуыды дӕр нӕ кодтон расыгӕй, фӕлӕ уын радзурдзынӕн. Хӕрз чысылӕй чи сфӕнд кодта актерон дӕсныйад райсын, уый тыххӕй Станислав Садальский. Йӕ цардвӕндаг се нцонтӕй нӕ уыд. Дыууадӕсаздзыдӕй сӕ мад амард ӕмӕ йе фсымӕримӕ ӕрцардысты интернаты скъолайы фӕстӕ. Станислав цалдӕр театралон ахуырӕндонмӕ йӕ гӕххӕттытӕ радта, фӕлӕ йӕ иумӕ дӕр нӕ райстой. Дӕ дӕндӕгты вӕрдта актерон дӕсныйады ӕппындӕр нӕ фидау. Фӕлӕ лӕппу сӕлӕмӕгътӕй нӕ разынд, бавдӕлд ӕмӕ араст Петербургмӕ Алиса Френдлихмӕ актрисӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ рӕстӕгыл фаутӕ хастой йӕ дӕндӕгты кондмӕ, фӕлӕ уӕддӕр йе гӕрон фӕндоны руаджы ахуырад райста ГИТИС-ы, ныр Алиса Френдлих чи нӕ зоны, ахӕм нӕ, стӕй Станислав Садальский дӕр. Ахӕм цаутӕ стӕм не сты. Юрий Никулин дӕр иу театралон ахуыргӕнӕндонмӕ нӕ истой, курдиат дам дӕм нӕй, зӕгъгӕ. Дзырдтой йын афтӕ, цирчы артистты чи цӕттӕ кодта, уыцы скъола-студимӕ йын уӕддӕр куыддӕртӕй бантыст бахауын. Лада, кӕддӕр ыл фаутӕ вӕрдтой, зӕгъгӕ, уый ныр уырнгӕ дӕр никӕй бакӕнид иу ныхасӕй. Курдиаты ныхмӕ никӕцы зындзинад фӕлӕудзӕн. Нӕ уазджытӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц мӕнмӕ гӕсгӕ. Хабӕты Римӕ ӕмӕ Хъотайты Дианӕ ӕрӕджы уӕлахиздзаутӕй ӕрыздӕхтысты ӕппӕтдунеон конкурсӕй. Сӕ балцы тыххӕй нын цӕттӕ сты радзурынмӕ уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз. Кӕй зӕры хорзӕх? Кӕй зӕры хорзӕх фарн йӕ ацы хӕдзары. Стыр бузныг дын, Диана, стыр бузныг. Бузныг, Диана. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ ныхӕстимӕ разы стут, курдиатджын адӕймаг, стӕй курдиаты ныхмӕ иу зындзинад дӕр асӕттӕн ис кӕцыфӕнды зындзинад дӕр. Ома йӕ сӕртӕ ахизӕн. Фыццаг стал уал сын арфӕ кӕнӕм Дианӕйӕн, Римӕйы тыххӕй ӕмӕ стыр ӕнтыстдзинад бафтыдис уӕ къухы. Дианӕ мӕммӕ ӕрбацыди куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуанмӕ ӕхсӕзаздзыдӕй. Ӕрбацыди мӕм ӕхсӕзаздзыдӕй, ӕрбакодта йӕ йӕ нана, йемӕ загъта, кӕцы сывӕллон уынгӕ дӕр, улӕфгӕ дӕр, алы хъуыддаг дӕр, цӕугӕ дӕр кӕны зарӕджы руаджы. Зарӕг, дам, афтӕ уарзы, йӕ гыццыл удӕй, дам, фылдӕр уарзы, бинонтӕй кӕмӕй фӕнды дӕр фылдӕр уарзы зарӕг. Афтӕ у, Диана? Афтӕ у. Афтӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕ уарзын зарӕг. Зарӕгӕй улӕфын, зарӕгӕй цӕрын, культурӕйӕ цӕрын. Растӕй бамбӕрстай, Ладӕ, афтӕ у. Диана, диссаг мӕм скӕсы, зоныс. Мӕ ном мын кӕцӕй зоныс, стӕй мӕ куыд базыдтай, ӕз Лада дӕн, уый? Мамӕ дӕр базыдта. Зӕгъдзынӕн дын ӕй, уый тыххӕй мӕ... Рекламӕйы размӕ. Зӕгъдзынӕн дын ӕй, уый тыххӕй мӕ машинӕйы маркӕ Лада хуыйны. Уый хорз уый бамбӕрстам, Алинӕ та. Берозт, ай, Берозон. Стӕй ма райсомӕй, ӕвӕццӕгӕн, суткӕйы мидӕг дыууын цыппар сахаты 24 часа. Уырыссагау загътон. Ницы кӕны. Куы нӕ йӕ къуылымпы кӕниккой нӕ бинонтӕ, хиод мӕнӕ телеуынынадмӕ, радио Аланиямӕ, хиодонмӕ хъусид ӕмӕ сӕ ӕппындӕр фӕллайгӕ нӕ кӕнид. Мӕ уе ппӕты дӕр зоны, уӕ нӕмттӕм гӕсгӕ. Уӕртӕ Баситы Басионы дӕр бастон, Басионы. Амис уый дӕр? Ауыдта йӕ уӕртӕ. Бацин кодта. От души. Алкӕуыл дӕр бацин кодта. Ӕхсызгон. Йемӕ райдыдтам кусын Дианӕимӕ ӕмӕ тынг... Римӕ цырагъ ныфсӕрмы мӕ кодтай. Цӕмӕ фсӕрмы кӕныс, секс у уый дзурын. Ӕмӕ афтӕмӕй, афтӕмӕй конкурстӕм ӕй цӕттӕ кодтон ӕмӕ мӕнӕ Диана Гурцкайы не ппӕт дӕр зонӕм. О, Диана, хорз, хорз, дӕ тӕккӕ цур бадын. Куы нӕ мӕ фенкъары, уӕд мӕт фӕкӕны. Хӕм дӕ тӕккӕ цур бадын та хӕм дӕр. Мах дӕр дӕ разы стӕм. Ма мӕткӕ, ма мӕткӕ. Ӕмӕ Диана Гурцкая ӕрвылаз дӕр фӕкӕны фестивальтӕ, конкурстӕ. Се ппӕт сывӕллӕттӕн ӕви цӕстӕй ӕвзӕр чи у, уыдонӕн? О, ахӕм сывӕллӕттӕн гыццыл Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, иу гыццыл. Уыцы сывӕллӕттӕн фӕкӕны. Ӕмӕ йӕ уырдӕм дӕр бацӕттӕ кодтам Дианӕимӕ нӕхи. Ӕмӕ дзы фыццаг аз райста фыццаг къӕпхӕны диплом. Дыккаг аз та райстон гран-при. Гран-при. Ӕмӕ цы зарӕг акодтай? Ӕмӕ хиом зарыди, ца зарыди, ӕмӕ мын бар раттут, цӕмӕй мӕнӕ хам ӕрхӕцон. А, цӕмӕй йын Гыццыл ӕххуыс кӕнӕм. Дӕхӕдӕг нӕ зардзынӕ но музыкӕйӕ? Хорз, кӕд дын ахӕм хъуыддаг Бахатыр кӕнут, фӕлӕ йын... Ирон зарӕг уыди, нӕ? Иронау ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ уырыссагау. Сӕрмагондӕй йын фыссын зарджытӕ. Хъуыды кӕныс ныхӕстӕ, хъуыды кӕныс? Омӕн сӕ зары на телефоны. Ӕмӕ ницы бахъыгдардзӕн. Сабиты-иу фӕрсты хохы цъӕхайнӕгӕй уади сыр-сыргӕнгӕ дон. Доны был заз бӕласы уый сӕрӕй сабитӕм касти сӕ уарзон бӕлон. Доны был заз бӕласы уый сӕрӕй сабитӕм касти сӕ уарзон бӕлон. Сабитӕ бӕлонмӕ зарӕджы бадзырдтой, О, бӕлон, байхъус дзӕбӕх! Курӕм дӕ хорзӕхӕй, зивӕг-иу ма бакӕ, бӕстӕтыл райгӕ фӕтӕх. Курӕм дӕ хорзӕхӕй, зивӕг-иу ма бакӕ, бӕстӕтыл райгӕ фӕтӕх. Дзур цы ныхӕсты ныхмӕ мах алымхуызонӕй, уым дӕр куыд кусой ӕдзух. Дзур-иу Дзурил фӕсарӕнты цардагур дзыллӕтӕм, мах сӕм кӕй дӕттӕм нӕ къух. Дзурил фӕсарӕнты цардагур дзыллӕтӕм, мах сӕм кӕй дӕттӕм нӕ къух. Урс бӕлон базмӕлыд, уӕлдӕфы ферттывта, дард у йӕ фӕндаг ныр дард. Таудзӕн сабырдзинад бӕстӕтыл райгӕйӕ ӕмӕ та рбатӕхдзӕн тагъд. Таудзӕн сабырдзинад бӕстӕтыл райгӕйӕ ӕмӕ та рбатӕхдзӕн тагъд. Голуби мира, все дружно взлетите в синее небо земли. От матерей просим всем передайте, что дети боятся войны. От матерей просим всем передайте, что дети боятся войны. Песни планет... Ердин мӕнӕ ам адӕм куы бади кодтын, ахӕм къухӕмдзӕгъд скӕниккой. Куыд загътай, дети боятся войны, уадз ӕмӕ сабыр дуне ӕрлӕууӕд. Тагъд рӕстӕджы Уый тыххӕй дӕр ӕй мӕнӕ абон цы уавӕр стӕм, не ппӕт дӕр уый зонӕм, ӕмӕ йӕ уый тыххӕй дӕр бафӕндыдис арфӕтӕ сахуыр кӕнын. Ӕмӕ сахуыр кодта Дианӕ арфӕтӕ. Ме уыцы арфӕтӕ ӕртӕккӕ йӕ фӕнды арвитын нӕ республикӕйы ныййарджытӕм, мадӕлтӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ Хъусӕм дӕм. Хъӕрӕй. О дунескӕнӕг иунӕг кадджын Хуыцау табу дӕхицӕн! Ды нӕ раттӕг, ды нӕ байсӕг, ӕмӕ дӕ радтӕ байсты куыд ӕййафа Хуыцау, ахӕм арфӕ ракӕн. Фыдӕлтӕй абонмӕ ирон адӕмӕн уӕлдайуаг кад кӕныс зӕдтӕ мӕ дауджыты руаджы, йемӕ та абон дӕр йӕ ахӕм арфӕ ӕруадз ӕмӕ абон, абоны бон, абоны куывд бӕркад ӕмӕ амонды хос фӕуӕд. Мӕнӕ Украинӕйы зӕххыл тох кӕнынц нӕ хотӕ ӕмӕ не фсымӕртӕ ӕмӕ тагъд рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттыл, сӕ бинонтыл, сӕ къабӕзтыл, сӕ сывӕллӕттыл дзӕбӕхӕй ӕмбӕлӕд тагъд рӕстӕджы уӕлахиз куыд рауӕуа ӕмӕ не ппӕт дӕр куыд бацин кӕнӕм. О Хуыцау, кӕм дӕ, Йосы арфӕ нын ракӕн! Бузныг, Диана. Кӕй арфӕтӕ дӕм фӕхъусдзысты, уый бӕрӕг нӕ вӕййы. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ дӕ арфӕтӕ фехъусой ӕмӕ а дыууӕ боны сабырдзинад куыд уа. Рима, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ды ӕхсӕвӕй-бонӕй фехъусын дӕ фембӕлӕм, уӕддӕр фӕкӕныс дӕ сывӕллӕтты кой, мӕ гыццыл сабитӕ, Дианӕйы кой. Ӕвӕццӕгӕн, дӕ удӕй арт хӕрыс, цӕмӕй сывӕллӕттӕ размӕ цӕуой. Хер мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕ размӕ дӕр ма загътой, мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ афтӕ-иу мӕнӕ къӕсӕлтӕй дӕр-иу скъоладзаутӕ скодтон, цыдӕртӕ ма-иу сӕ равӕрдтон ӕмӕ сын-иу ахуыргӕнӕг дӕн, афтӕ сын-иу уроктӕ кодтон. Ӕмӕ-иу цы уарзондзинад афтӕ кӕрӕй-кӕронмӕ рахастон. Ӕмӕ мын гъер мӕ куысты мидӕг тынг ӕххуыс цы у, мӕнӕ Дианӕимӕ дӕр, стӕй ме ннӕ къордтимӕ дӕр скъолайы хӕрзӕрыгонӕй кусын куы райдыдтон, гъеуӕд дӕр мын тынг ӕххуыс ма мын уыдис уый, мӕ университеты размӕ фӕдӕн аивӕдты училище. Ӕмӕ цӕуыл сахуыр дӕн? Хореографимӕ вокал уыцы иумӕ цыдтӕн. Хёдон ирон фӕндыр. Ирон фӕндырыл та мӕ мӕ мад сахуыр кодта. Тынг фӕндырдзӕгъдӕг уыди мӕ мад. Ӕмӕ мын Хёдон хӕхӕм уӕлӕмхасӕн ӕххуыс уыдысты мӕ куысты мидӕг. Ӕмӕ сывӕллонӕн та сывӕллон зӕрдӕйӕ мӕнӕ аивадмӕ хӕстӕгдӕр у. Сывӕллоны уд аивад тынгдӕр ӕнкъары ӕмӕ йӕ тынгдӕр ӕмбары. Ӕмӕ ма йе ахуыртӕ аивадимӕ куы сбӕттай, уӕд сӕ сывӕллон йӕ зӕрдӕмӕ йӕ туджы ӕмӕ йӕ зонды ауадзы тынгдӕр. Германы Дианӕимӕ куы райдыдтон фыццаг кусын, уӕд ма гыццыл уыдис. Ӕмӕ Къоста цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕн уацмыстӕ ныффыста, уыдон йӕ сахуыр кодтон. Мӕ йын афтӕ загътон: Диана, Зарын мӕ фӕнды, зарын, зарын дӕ фӕнды? Ӕмӕ ӕз уыдоныл се ппӕтыл дӕр мелодитӕ скодтон Къостайы зарджытыл, Къостайы ныхӕстыл. Фӕнды дӕ зарын, уӕдӕ уал сӕ сахуыр кӕн ӕмдзӕвгӕйы хуызы. Ӕмӕ дӕ иуд уайтагъддӕр ӕз ӕрбаддзынӕн фӕндыримӕ дӕ фарсмӕ ӕмӕ дӕ сахуыр кӕндзынӕн зарын Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ. Мӕ сӕ зоны, зары сӕ, хер дӕр ӕмӕ афтӕмӕй. Зарынтӕ о, тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, раст загъта Римӕ Цараевна, о, зарынтӕ гыццылӕй ма мӕ фӕндаг чи у, мӕ аивадон фӕндаг, уый мӕ ӕрбакодта Римӕ Цараевнамӕ. Мӕ абоны онг дӕр иумӕ стӕм, цӕй тыххӕй ӕз зӕгъын, бузныг, Римӕ Цараевна, бузныг, сӕдӕ хатты дын бузныг. Бузныг, Диана, бирӕтӕ фӕбӕллынц, цӕмӕй сын Римӕ ныффысса зарджытӕм. Фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй Римӕ дӕуӕн фыссы зарджытӕ. Нырмӕст дӕуӕн нӕ, фӕлӕ дӕуӕн дӕр ныффыссы. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ райс, ног зарӕг куы райс Римӕйы уыд? Цин, ӕвӕццӕгӕн. Ӕхсызгон, ӕхсызгон. Ӕхсызгон вӕййы. Кӕцӕй йӕ фӕзоныс, зарӕг хъӕуы Дианӕйы, зӕгъгӕ, Римӕ? Гъер ӕппӕты фыццаг зарӕг ын ныффыстон. Тӕхуды а дуне куы фенин цӕстытӕй. Уыцы темӕйыл йын ӕй ныффыстон. Рох дӕр ма мӕ фӕци. Уый ӕппӕты разӕй, ӕппӕты фыццаг зарӕг ын уый ныффыстон. Ӕмӕ уым дӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд ракуывта, афтӕ мӕнӕ удӕй хъыгдард сывӕллӕттӕ чи сты, уыдоны йӕ базарды йын ахӕм ныхӕстӕ, арфӕйы ныхӕстӕ ныффыстон, ӕмӕ сӕ афтӕ зӕрдиагӕй, мӕнӕ гъер куыд зӕрдиагӕй фӕдзуры, афтӕ зӕрдиагӕй сӕ азарыди. Ӕмӕ нӕм мӕнӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны уыдис цыдӕр равдыст, ӕмӕ йын ме хиом азарыди Дианӕ фыццаг хатт. Ӕмӕ афтӕ залмӕ акастӕн ӕмӕ залы цыдӕриддӕр адӕм уыди, уыдон кӕугӕ кодтой. Афтӕ ӕнкъары йӕ. Фӕндырӕй та мыл фӕцӕгъды иуӕй-иу хатт. Нӕ басусӕг кӕндзынӕ, уый та у Уалыты Альберт. Федтам Цӕй тыххӕй, цӕй тыххӕй зӕгъын бузныг. Сӕрмӕг дӕр Мӕнӕ конкурсмӕ куы цыдыстӕм, нӕ, уӕддӕр мӕ бафӕндыди, цӕмӕй мӕнӕй профессионалондӕр цагъд чи кӕны, нӕ? Ӕмӕ Уалыты Альберт мӕнӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сывӕллӕтты фӕндырӕй ахуыр кӕны. Ӕмӕ мӕ бафӕндыди, мӕнӕ Гурцкаяйы фестивальмӕ куы цӕттӕ кодтам, мӕхӕдӕг дӕр ын ацагътаин, фӕлӕ нӕ бафӕндыди, цӕмӕй йын профессионалон цӕгъдӕг уа, Исти уын ӕххуыс кӕны финансовон ӕгъдауӕй, цӕмӕй ацӕуа балцы, цӕмӕй конкурсы архайа? Нырма Уӕхи фӕрӕзтӕй, нӕ? Фӕлӕ абон мӕнӕ уавӕрӕй фӕпайда кӕндзынӕн, ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ уыдис Диана ӕрӕджы, ӕмӕ йын балхӕдта фӕндыр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Хёсы фӕндырыл ын цӕгъдын, ме афтӕмӕй ног программӕ скодтам, ӕмӕ йын ёз фӕндырӕй цӕгъддзынӕн. Уый йын ӕхсызгондӕр у. Уый дӕр ма зон, ме банкъары уыцы фӕндырӕй Ӕмӕ йер иннӕ иу бон ын мӕнӕ уый размӕ цы фӕндырӕй цагътам, нӕ, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм мӕнӕ слух кӕй хонӕм уырыссагау, нӕ, йын ахӕм диссаджы хорз у, ӕмӕ иннӕ фӕндыры афтӕ аивӕзтон, мӕнӕ Катюша цӕттӕ кӕнӕм ӕртӕккӕ мӕнӕ фарӕстӕм майы Катюша цӕттӕ кӕнӕм. Ӕмӕ йӕ аивӕзтон ӕд афтӕ, на, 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 Римма Цараевна, мӕ кӕныс, мӕнӕ мын республикӕйы сӕргълӕууӕг цы фӕндыр балӕвар кодта, ай уый нӕу, ӕмӕ мын уымӕй ацӕгъд. Райстон ӕмӕ йын ӕмӕ йын ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕ уымӕн дӕр бузныг Дианӕ, нӕ? Иронау ӕмбары? Цӕуылнӕ ӕмбары, тынг дзӕбӕх ӕмбары, зоны. Ӕртӕккӕ гӕнӕн ис зӕгъон? Гӕнӕн ис. О, ис, ис. Бузныг, Сергей Иваны фырт. Дынджыр, дынджыр бузныг, йӕ лӕвар мын кӕй скодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ ахуыр кӕндзыстӕм фӕндырыл. О, дӕр ӕвӕццӕгӕн дӕ бӕллицтау, нӕ? Зынгомау, раст куы зӕгъон, зынгомау уыдзӕни, фӕлӕ йын йе фыццаг мӕнӕ фӕлтӕрӕнтӕ. Уыдон ын ратдзынӕн мӕхӕдӕг, ӕмӕ куы фӕцахуа, уӕд уый фӕстӕ ацӕудзӕн Уалыты Альбертмӕ. Римӕ, кӕд дын бантысти зарынӕй сахуыр кӕнын? Мӕ гӕсгӕ уый дӕр бантысдзӕн. Мӕн уырны, мӕн уырны, ӕмӕ хиуд фыццаг хатт куы сахуыр уа, уӕд кӕм цӕгъда, хиуырдӕм ӕрбахондзыстӕм, кӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы. Рима, ныртӕккӕ сымах нӕ разныхасы радзырдтам, кӕм уыдыстут, нӕ, уый фӕсарӕнты. Ӕмӕ ой се ппӕт дӕр егъаудӕр балцон уыд. Нӕ, фӕсарӕнтӕ мӕ нӕ рацӕудзысты. Ныртӕккӕ цӕудзыстут. Цӕттӕ кӕнӕм нырма. Австримӕ Австралимӕ. Австралимӕ. Дунеон. Ага, мӕ уырдӕм ӕмӕ арвыстам уырдӕм. Йе рфыццаг хъуамӕ систаиккам Дианӕ, мӕнӕ Шаубиты, Шаубиты Дианӕйӕн дӕр зӕгъӕм бузныг. Уый нӕм ӕрбацыди мӕ профессионалон... Дианӕйӕн уӕлдай бузныг. Шаубиты Дианӕйӕн уӕлдай бузныг. Ӕмӕ уый профессионалон ӕгъдауӕй хорз исы ӕмӕ йӕ систа куыд зарӕм мӕнӕ Катюша, уый ме арвыста ӕмӕ номхыгъдмӕ фыццаг къӕпхӕн ацыдыстӕм. Мӕ бон у, мӕ бон у, мӕ ӕртӕккӕ дӕр Катюша азарон. Ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, чысыл фӕстӕдӕр. Куыд у зоныс, Диана, цыдӕр конкурсмӕ куы фӕцӕттӕ кӕныс, уӕд цы фӕцӕттӕ кӕныс, уый уал сусӕгӕй дар. Мах дӕ сахуыр кӕндзыстӕм, нӕ? Ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны ер арвыстам ӕмӕ нӕм дзуапп ссыди, уый вӕййы фыццаг къӕпхӕн. Ер ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны ӕнтыстджынӕй ацыдыстӕм. Уырыссаг ӕвзагыл ис ардзӕн ӕви тӕлмацгонд? Мӕхӕдӕг ын ӕй ратӕлмац кодтон ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ сӕм ер фыстӕг ныффыстон, кӕд гӕнӕн ис, кӕд ӕмбӕлы, уӕд скуыд йӕ ахуыргӕнӕг афтӕ зарджытӕ дӕр фыссын, ӕмӕ йын ӕй ныффыстон, иронау дӕр нӕ ныффыстон. Мӕнӕ ме дзуапп куы ссӕуа, уӕд та ахуыр кӕндзыстӕм ӕй дыууӕ взагыл дӕр. Цӕмӕй уырыссагау дӕр азарӕм, иронау дӕр. Дӕхӕдӕг цӕудзынӕ йемӕ дӕр? Фендзыстӕм, ӕз йе ахӕм конкурсты уӕд профессионализм кӕй хонӕм, нӕ, уый мӕм тынг уӕлӕуӕз ӕвӕрд вӕййы. Ӕмӕ кӕд рауайа, кӕд гӕнӕн уа, уӕд ӕвӕццӕгӕн та Альберты ӕрхондзынӕн, ӕмӕ та фӕстаг цӕттӕ цӕттӕ уыдзӕни, фӕлӕ йӕ уӕд баиу кӕндзынӕн Альбертимӕ, мӕ йын уӕд цӕмӕй Альберт ацӕгъдауи. Афтӕ мӕ фӕнды. Мӕнӕ цы зарӕг фехъуыстам, Диана нын кӕй азарыд, уым йӕ ныхӕстӕ тынг арф уыдысты. Диана, дӕуӕн ахсджиаг вӕййы ныхӕстӕ цавӕр уыдзысты? Фӕхъуыды кӕныс уыцы йӕ мидисыл, зарӕджы мидисыл? О, иуӕй-иу хатт. Алы хатт нӕ, ӕнӕ? Нӕ, алы хатт нӕ, иуӕй-иу хатт. Фӕхъуыды кӕн, цӕмӕй мыртӕ рӕсугъд рацӕуой, нӕ? Фылдӕр фӕхъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн мӕ йӕ музыкӕ рӕсугъд уа, нӕ? Рӕсугъд зӕла. О. Фылдӕр уый цӕуы Мӕ хъӕлӕсыуаг рӕсугъд уыди. Афтӕ фӕзӕгъыс? Мӕнӕ куы фӕвӕййынц нӕ уроктӕ, уӕд мӕ урочы кӕрон алхатт дӕр афтӕ бафӕрсы, куыд уыди мӕ хъӕлӕсыуаг ацы урочы фӕрӕсугъддӕр и, Мӕ йын уӕд фӕзӕгъын иу урокӕй иннӕмӕ, Диана, дӕ тембр, дӕ хъӕлӕсы уаг. Тембр та цы у? Мӕнӕ хъӕлӕсы уаг, хъӕлӕсы уаг рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр кӕны. Мӕ уӕд гъеуӕд схъӕлдзӕг вӕййы, ӕмӕ та уӕд мах рахизӕм ӕндӕр зарӕгмӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ахуыр кӕнӕм. Диана, мӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕгимӕ дӕ бон суаид? Наа, мӕн хъӕуы Римӕ цӕрайӕн. Ӕмӕ нӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ йыл сахуыр дӕн куыддӕр мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй ӕндӕрмӕ нӕ ауадздзынӕн мӕхӕдӕг дӕр. Куы йӕ фӕнда, уӕддӕр нӕ. Кӕрӕдзийыл сахуыр стӕм. Мӕн хъӕуы Римӕ Цӕраевна, мӕн хъӕуы Альберт. Альбертӕн та уӕлдай бузныг. Уыдоны та хъӕуыс ды, нӕ? Диана ма зӕгъ, хӕдзардӕм цӕрӕгойтӕ ис? Гӕды, куыдз исты? Сау бахизӕд, куыдз мӕм уыд иу ӕрра куыдз. Хорз бадай. Афтӕ кодта. Мӕ дӕ зарын нӕ уагъта, нӕ? Гӕды та? Гӕды дӕр дӕм нӕй? Нӕй мӕм гӕды подножкӕтӕ-иу мын кодта. Мӕ куыдз чихуахуа. Йӕ бынмӕ-иу ӕвӕццӕгӕн Дӕ къӕхты бын-иу фӕци, нӕ? Уый сахуыр и Диана. Уже йӕ фӕндӕгтӕ зоны. О, йӕ фӕндӕгтӕ зоны. Фӕлӕ мӕ иу фӕцӕйцыди, уӕд ӕвӕццӕгӕн Ирӕйы размӕ рагӕпп кодта ӕмӕ уый тыххӕй. Мӕ фӕстӕ-иу цыди, кӕдӕм нӕ рацӕуон, къӕлидормӕ мӕ фӕстӕ-иу цыди. Рӕвдыдта йӕ? Нӕ, нӕмгӕ кодтон. Нӕмгӕ кодтай? Уый дӕумӕ афтӕ каст, уымӕ та афтӕ каст, мӕ хъазгӕ кӕныс. Нӕмгӕ кодтон. Йӕ былтӕ-иу ныццавтон. Уӕдӕ мах бацӕттӕ кодтам цалдӕр ӕрмӕджы хаттӕй-хатт нӕм вӕййы ахӕм цӕрӕгойтимӕ, зӕгъгӕ, нӕм ӕгӕр экрантыл ӕртӕккӕ цы уынӕм, гӕды ӕмӕ гӕдыйыл рабыр-бабыр кӕнынц цъиутӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ацы гӕды ком дары, нӕ йын дзидза хӕрын, стӕй хъуамӕ фӕразон уа. Лыстӕг цъиуты акъӕм скӕнын хъуыды йӕм йӕ сӕрмӕ уӕвгӕ дӕр нӕ цӕуы. Цъиутӕ йӕ фембӕрстой. Гӕдыйы сӕр, сӕ дзурын, гӕдыйы сӕр сӕ кӕй нӕу кӕны, уый, ӕмӕ йын дзы хъазӕн фӕз сарӕзтой гӕдыйыл. Ӕдасӕй йыл рауай-бауай кӕнынц, сӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн кӕддӕр раст цыма спа-салоны йӕ фӕллад уадзы, уыйау ӕнӕмӕтӕй хуыссы, бӕрӕг у, рагон хӕлӕрттӕ кӕй сты, уый. Ӕмӕ адон сурзӕххыл цӕуджытӕ сты, фӕлӕ ма иннӕ хӕлӕртты цы иу кӕны, уый зын зӕгъӕн у. Ды ма нӕ радзурай. Ныртӕккӕ ацы кадртӕ адӕм систой Хъырымы. Иу куыдз дзы фӕцахуыр денджызы былгӕронмӕ цӕуыныл. Рацӕй-рабон ӕмӕ дельфинӕн йӕхицӕн хӕлар куы зӕгъид. Алы бон дӕр ӕм фенхъӕлмӕ кӕсы сур зӕххыл. Куыд уый зын бамбарӕн у, фӕлӕ йӕм дельфин дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзыны. Йемӕ дыууӕ дунейы хсӕн хъазынтӕ сисынц, кӕрӕдзи къӕсӕртӕй сын бахизӕн нӕй, уӕддӕр, фӕлӕ цы гӕнӕн ис. Сӕ иу денджызы никуы ӕрцӕрдзӕн, уӕдӕ иннӕ дӕр сур зӕхмӕ нӕ ракъахдзӕф кӕндзӕн никуы, фӕлӕ цы сты уыцы чысыл къуылымпытӕ ӕцӕг ӕмӕ фидар хӕлардзинады цур мур дӕр ницы, уӕхӕдӕг дӕр ӕй уынут. Уӕдӕ ма иу хабар Хъырымӕй бынӕттон сырддоны капуцин маймулийӕн райгуырд лӕппын, фӕлӕ йӕ мады зӕрдӕ фехсайдта, йӕ мад кӕй у, уымӕ, ӕмӕ йыл йӕхи куы атигъ кӕнид. Парчы кусджытӕ йын цы кӕной, уый нӕ зыдтой, афтӕмӕй йӕ адӕргӕй ӕрӕджы лӕппынтӕ цы гӕдыйӕн фӕзынд, уый фарсмӕ ӕрӕвӕрдтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы хъысмӕтӕй ӕфхӕрд гыццыл лӕг-капуцин мадӕл гӕдыйы зӕрдӕ ӕртайын кодта, уый йӕ йӕхи лӕппынты ӕмрӕнхъ ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йӕ цух ницӕмӕйуал уагъта. Чысыл капуцин Фудзи дӕр йӕхиуыл фӕхӕцыд, ӕрмӕст ӕй парчы кусджытӕй исчи йӕ къухмӕ куы райсы, уӕд йӕ кӕнгӕ мад кӕй хонынц сӕ фӕдыл ратӕх-батӕх сисы, фӕтӕрсы йын, мачи йын мацы фыдбылыз ракӕна, зӕгъгӕ. Ирӕхӕм цӕрӕгойты дуне. Афтӕ у, цӕрӕгойтӕ дӕр куыд уарзынц, куыд лымӕн сты. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ гӕды ахӕм куы уаид ӕмбаргӕ, уӕд дын хорз кӕсид алӕгъзӕй кӕ, мӕн истытӕ азар, гино-гино-гис, зӕгъгӕ. Иу гӕды нӕм ис. Гино-гино-гис дӕр зоны, Диана. Мӕнӕм диссаг фӕкастаид, куы нӕ йӕ зыдтаид, уӕд. Диана, ӕвӕццӕгӕн, тынг бирӕ цыдӕртӕ зоны, нӕ, Диана? Дзурыс ӕй гино-гино? Радзур ӕй. Гино, гино, гис, иу гӕды нӕм ис, хъарм фӕлмӕн кӕрц дары, къонайыл хуыссы, аргъӕуттӕ мысы, хъалзӕрдӕйӕ зары. Бузныг дын. Бузныг, Диана. Бузныг уын, бирӕ уын бантысӕд мӕ уӕлахизимӕ ссӕуӕнт. О, мах зӕрдӕ дарӕм, тагъд рӕстӕджы сымах цӕудзыстут ӕмӕ уырдыгӕй уӕлахиздзаутӕ куыд ӕрцӕуа, Диана. Бузныг. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы зӕрдиагӕй. Бузныг, Берозон. Ертамӕ базыдта. Бузныг дын, бузныг. Телеуынадӕн дӕр арфӕ ракӕн. Абон йӕ ардӕм чи рбахуыдта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын ӕмӕ сын зӕгъын ӕмӕ сын зӕгъын бузныг, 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 бузныг. Диана, мах та зӕгъӕм бузныг, зонӕм ӕй дӕ фыды мадтыл тынг узӕлы, стӕй дӕ фыд ӕмӕ уыдонӕн стыр бузныг зӕгъӕм. Гайддӕр ма демӕ афтӕ кусынц, уӕлдайдӕр та Римӕ йӕ чызг дӕр ахуыдта ӕмӕ стыр бузныг уын. Бирӕ бантыстӕд уӕ къухы. Сымахӕн дӕр бузныг, бузныг стыр. Мӕнӕн ахӕм папӕйы ахӕм папӕ нӕ мӕ диссаг. Саламтӕ йын ӕрвитӕм ӕд студийӕ. Папа, саламтӕ дын рвитынц мӕнӕ. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны нӕ Лада. Хи ахӕм цымыдис уыд нӕ равдыст. Стӕй ӕрдӕбон цы ӕрдзы кой кодтам. Ис кӕсӕн? Ис фӕстӕдӕр ын бакӕсдзынӕ. О. Ис нӕм сайт, ӕмӕ уыцы сайты уыдзӕнис ногӕй бакӕсын, ӕмӕ уырдӕм дӕ бон у бацӕуынмӕ бакӕсын, сӕ гыццыл фӕстӕдӕр Ютубы. Мах дын сӕ радзурдзыстӕм фӕсэфир, кӕс-ма иууылдӕр ссылкӕтӕ цы вӕййынц, куыд вӕййынц, ма афтӕ дарддӕр. сайтмӕ бацу, нӕ? Нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уын уӕ фарсмӕ кӕддӕриддӕр уой хӕларзӕрдӕ адӕм ӕмӕ уын уӕ цардмӕ хӕссой рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Стӕй уын уӕхицӕй дӕр арӕх ме рдхорд у, зӕгъгӕ, дзурӕнт. Хӕлар ахастытӕй хуыздӕр ницы ис а зӕххыл ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнут. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕт. Эфиры рохтӕ дарддӕр дӕттӕм информацион службӕйы кусджытӕм. Хорз хабӕрттӕ сӕ хъусут.